Yaꞈ nyi le teˇ pawˆ daꞈ sheˍ kehˬ sheˍ, shiˍ nyi k'awꞈ a miˬ sheˍ G'uiˬsha g'awˇ chiˇ mvuh chi yaˇ. Ngaˬ ve awˬ to ngaˬ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha tehꞈ sheˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ g'a vaˬ kiˇ maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'a vaˬ leh a nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a kiˇ maˇ cawˬ. A nyi chehˇ sha cawˬ sha tuˬ g'a kiˇ maˇ cawˬ. Hk'e te a nyi ve co ha ha le htaiˍ hkawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, a nyi ngaˬ g'a vaˬ sheˍ leh naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh g'a vaˬ sheˍ leh, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ g'a vaˬ sheˍ yaˇ leh, yawˇ a nyi ha hpaˍ laˬ sheˍ yaˇ. Yawˇ a nyi ha sha teˇ ca laˬ sheˍ yaˇ. Yawˇ a nyi ha shehˍ k'ai leh, teˇ nyi leh caˍ tawˍ piˇ tawˆ sheˍ leh, yawˇ ngawˬ leh a nyi heˆ a hpaˍ laˬ sheˍ teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ ha g'a tawˇ maˇ te yaˇ htaˇ, a nyi awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve tuˬ, yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ sheˍ leh, leh kanˉ te caˇ sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ leh tuˬ a nyi yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hpehꞈ sheˍ a g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Leh teˇ nyi leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ha le yawˇ a nyi heˆ a ngawˬ leh, yawˇ a nyi heˆ a awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh a nyi teˇ kaˇ le le lo, teˇ kaˇ le le lo, ca yeˇ ca la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi mehˉ shiˍ g'a mawˬ leh mehˉ hkanˍ g'a ngawˬ leh g'a yeˇ g'a la sheˍ le G'uiˬsha awˬ bon hpehꞈ la sheˍ mehˍ. A nyi heˆ a na g'a sheˍ mehˍ. A nyi chi a ngawˬ leh yawˇ ve kanˉ te tuˬ, yawˇ a loˍ cawˇ sheˍ, yawˇ nu hk'aˇ suh sheˍ, yawˇ dawˇ cawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ yawˇ ve gaˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ a te ve tuˬ leh, yawˇ a kuˬ piˇ ve tuˬ, yawˇ a chiˇ mvuh ve tuˬ, yawˇ a taˍ taˍ mvuh ve tuˬ, a nyi heˆ a hpaˍ te g'a sheˍ leh awˬ to teˇ to maˇ ve cawˇ daꞈ sheˍ leh, kiˬ daꞈ ve chaw yaˇ yawˇ yaꞈ te ve chaw yaˇ, caˍ daꞈ kawꞈ daꞈ leh, kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ awˬ ti te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ taˍ taˍ mvuh leh yawˇ a yawˇ yaꞈ leh yawˇ a chiˇ mvuh ve tuˬ, a nyi heˆ a hpaˍ te g'a sheˍ haꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh g'a dawˇ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve g'a mawˬ sheˍ hk'e pa taw leh naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha tehꞈ e mehˍ leh, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha tehꞈ leh te teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ sheˍ mawˇ shawˍ teˇ naˍ htaˇ a nyi zuhꞈ maˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon lawˬ sheˍ leh, naˍ baꞈ teˇ tuˬ leh maˇ yeˇ sheˍ maˇ laˇ sheˍ, teˇ chaweh maˇ kuˉ sheˍ, maˇ yaw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, maˇ caˇ maˇ dawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ teˇ ha maˇ shehˍ k'ai leh gaˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh tuˬ leh yawˇ htaꞈ taˍ yawˇ yaˇ leh bon lawˬ sheˍ teˇ maˇ shawˉ g'aˇ leh g'a te yaw leh, naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh nyi heˆ le ngaˬ te leh teˇ shawˉ le le, nyi heˆ le nyi ma tawˇ hk'a gaˇ Yeˍsuˆ a yuˬ leh, awˬ hkuiˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ mehˍ leh, hk'e te leh haˉ ve awˬ hk'aˇ nawˬ gaˬ a nyi taˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ yehˬ kaꞈ bon lawˬ ve oˇ ve teˇ maˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ leh, bon lawˬ sheˍ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ leh yawˇ a chiˇ mvuh leh, yawˇ geh bon lawˬ sheˍ teˇ maˇ te yaˇ-oˬ. Leh bon nyi sheˉ nyi gaˇ ve teˇ pawˆ laˇ leh teˇ hkawꞈ leh, mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ tcuhˉ yaˇ chi awˬ hk'aw lo le a nyi laˇ leh teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ a kuˬ g'a piˇ leh, yawˇ awˬ yanˇ tiˉ laˬ sheˍ, yawˇ pehˍ laˬ sheˍ. Awˬ yanˇ tiˉ leh a nyi chi hk'e te leh te le a nyi, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ leh te a nyi maˇ heˆ-oˬ. A shu-eˬ loˍ Moˉseˍ htaꞈ kuiˉ laˬ sheˍ-oˬ. Nyi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ tiˉ leh awˬ yanˇ hpaˍ leh awˬ kiˇ ca leh awˬ tiˍ ca leh, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ ve awˬ moˇ awˬ moˇ gaˬ ve yawˇ htaꞈ a kuˬ piˇ yawˇ yaˇ-oˬ leh, Moˉseˍ htaꞈ tawˇ piˇ laˬ yaw piˇ laˬ yaw kaꞈ taw leh teˇ co-e piˇ teˇ co-e hehˉ na yuˬ leh, chaw kaˍ paˍ teˇ hpaˍ bawˆ kiˬ leh, teˇ co-e piˇ teˇ co-e g'a ngawˬ leh, awˬ kiˇ ca leh awˬ yanˇ tehꞈ leh, teˇ pawˆ le le bon lawˬ sheˍ yaˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ g'a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw yaˇ shawˉ le, a nyi teˇ co-e piˇ teˇ co-e chaw kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve htaꞈ te laˬ haˉ leh k'oˆ k'ai laˬ haˉ leh, yaꞈ nyi a nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi le chaw kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˬ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a na yuˬ leh, g'a henˇ yuˬ leh g'a g'aꞈ te yeˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve Yeˍsuˆ yawˇ ve htaꞈ yuˬ sheˍ yawˇ a cuˇ yawˇ a ca sheˍ ve, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ leh g'a na sheˍ ce, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ leh g'a g'aꞈ te yeˬ leh, chi hk'e k'oˆ ve yaꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh, a nyi teˇ ceuˬ le le te teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ tehꞈ leh, G'uiˬsha te piˇ lawˬ htehˇ awˬ hk'aˇ naˬ a nyi te cawˇ sheˍ a nyi te gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ, a nyi dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngawˬ leh a nyi ha ha shaˍ leh uˉ peunˍ te yaˇ-oˬ leh chi hk'e k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ co-e awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ co-e awˬ yanˇ a meh awˬ co-e hk'aw lehˬ neˇ ha heˍ yuˬ kuiˬ yuˬ sheˍ maˇ jaˇ mehˍ leh, awˬ hkuiˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ a shu yawˇ hk'aˇ ve a loˍ hk'aˇ suh taˇ tehꞈ, naˍ baꞈ teˇ te leh a shu yawˇ hk'aˇ awˬ tuˬ ha dawˇ mawˇ e teˇ ceuˬ taˇ tehꞈ leh, naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh ngaˬ yiˬ kiˇ laˇ kiˇ k'ai kiˇ laˇ kiˇ, ngaˬ hk'aˇ mvuh ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh te g'a sheˍ-oˬ leh, naˍ baꞈ teˇ taˇ tehꞈ mehˍ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ miˬ kaꞈ nawˉ teˇ yanˇ htaˇ naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ k'ai leh oˉ k'oˍ piˇ leh hkiˬ tcuhˉ taˍ leh yawˇ htaꞈ taˍ taˍ mvuh leh yawˇ htaꞈ liꞈ hkawˇ kaꞈ leh chiˇ mvuh leh, bon lawˬ mehˍ k'oˆ leh, nyi haˉ awˬ lawn hpehˇ ve teˇ chaw leh maˇ te shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, nyi haˉ awˬ g'aˇ chi kehˬ peꞈ a shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e a meh a nyi heˆ geh laˇ laˬ sheˍ, maˇ mvuhˇ miˬ ceh, nawˬ a ma meh ve le. Maˇ mvuhˇ ceh ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ ma awˬ meh awˬ, Eˇ mehˍ chi hk'e le, chaw baiˬ sehˉ liˇ yaˇ lo gaˇ leh mehˍ yiˉ baˬ hpehꞈ ce ngaˬ awˬ meh awˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha naˬ hk'oˆ lo chehˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ meh maˇ shiˍ htawˇ te teˇ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ shiˍ ve yoˬ teˇ ceuˬ le shiˍ chehˇ ve. Nawˬ Laˇ huˍ shiˍ laˇ maˇ heˆ k'o, Laˇ huˍ naˇ laˇ. Laˇ huˍ shiˍ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ dawˇ ve Laˇ huˍ naˇ dawˇ ve. Maˇ mvuhˇ chehˇ ve Laˇ huˍ naˇ teˇ deˇ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha nawˬ ha haꞈ jaˇ yaˇ pa taw leh Laˇ huˍ shiˍ yaˇ, maˇ mvuhˇ chehˇ ve nawˬ ha teˇ yuˬ leh Laˇ huˍ shiˍ yaˇ, teˇ mvuhˇ miˬ le teˇ kaꞈ liꞈ hpu henˇ ve leh Laˇ huˍ shiˍ yaˇ ha maˍ ve tuˬ le tuˬ laꞈ shiˍ teˇ maˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ hk'e g'aˇ va, G'uiˬsha haꞈ ca leh G'uiˬsha haꞈ taˍ yuˬ taˍ mawˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ cuˇ yiˍ caˍ leh Laˇ huˍ shiˍ yaˇ hk'aˬ lo tuˬ chehˇ shiˍ maˍ ve tuˬ nawˬ ha le yuˬ laꞈ shiˍ leh ngaˬ chi hk'e yuˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh ngaˬ dawˇ sheˍ, nawˬ Laˇ huˍ naˇ leh chi hk'e dawˇ ve, Laˇ huˍ naˇ lehˬ maˇ jaˇ ca na mawˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ lo tuˬ lo laˇ ve Laˇ huˍ naˇ chaw leh, hk'e pa taw leh yaˇ nyi g'a mawˇ daꞈ ve Laˇ huˍ shiˍ lawˬ leh ngaˬ chi hk'e g'a mawˇ ve teˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ teˇ geh bon g'a lawˬ sheˍ leh, a nyi heˆ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ le G'uiˬsha ngawˬ leh teˇ geh teˇ nyi geh ve teˇ geh G'uiˬsha yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a kuˬ te leh chiˇ mawˬ tuˬ nawˬ ha le yuˬ leh yaˇ nyi ngaˬ heˆ geh g'a laˇ gaˇ leh, G'uiˬsha geh a kuˬ g'a piˇ sheˍ. Awˬ bon a chiˇ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ bon a chiˇ mawˬ sheˍ yaˇ ha lehˬ jaˇ g'a mawˇ daꞈ sheˍ teˇ geh a kuˬ g'a piˇ sheˍ leh, G'uiˬsha bon a chiˇ mawˬ sheˍ yaˇ teˇ a meh, teˇ chaw maˇ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ leh bon lawˬ kehˬ a nyi teˇ tuˬ cawˬ kaꞈ teˇ hpaˍ te kaꞈ ve Miˬguiˬ mawˇ naw ma hpaˍ shehˍ htiꞈ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai leh ga laˇ ve pa taw nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve pa taw teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a leh chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ g'a leh, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve bon nyi shiˉ nyi chi awˬ hk'oˆ lo g'a laˇ ga laˇ ve nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ ngaˬ dawˇ law gaˇ law leh ngaˬ hk'a shuˍ te taˍ leh nawˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ leh nawˬ htaꞈ yawˇ yaˇ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le hpanˍ taˍ ciˍ taˍ ve mawˇ awˬ ceˬ miˬ awˬ hpawˇ lo htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ htawˇ nawˬ hpanˍ taˍ ciˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le g'a nuˇ shaˉ nuˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, g'a nuˇ shaˉ nuˇ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ yawˇ geh chehˇ leh nawˬ sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ shiˍ dawˇ k'awꞈ piˇ-oˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo laˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mawˇ awˬ ceˬ miˬ awˬ hpawˇ lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ nawˬ sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Leh yaꞈ nyi awˬ co awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ mawˇ awˬ ceˬ miˬ awˬ hpawˇ lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ hui yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ ve bawˇ daꞈ chaw daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'uˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma chaꞈ naˍ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ yawˇ maˇ yaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma shuˍ shaˍ daꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ ve, bawˇ daꞈ chaw daꞈ tuˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ, mawˇ awˬ ceˬ miˬ awˬ hpawˇ lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ k'ai leh dawˇ shiˍ dawˇ piˇ-oˬ. Leh ha daꞈ pehˇ daꞈ ve yawˇ yaꞈ ve nyi ma nuˇ nuˇ neh neh cawˬ tuˬ ve awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ leh, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ g'awˬ leh ve htaꞈ g'a chehˇ tuˬ nawˬ chehˇ sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ ve sheˍ. Mvuhˇ miˬ awˬ ceˬ miˬ awˬ hpawˇ lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le g'awˬ leh g'a chehˇ ve tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ ma awˬ ceˬ miˬ ma awˬ hpawˇ lo chehˇ ve nawˬ ve cawˇ kaꞈ paˍ cawˇ kaꞈ ma ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ nawˬ sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Yawˇ hui mui ve kanˉ ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ caˍ piˇ tawˍ piˇ-oˬ. Yawˇ ve naˬ ve gawˬ ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve nawˬ ha k'aˉ leh sheh k'ai leh gaˬ piˇ-oˬ. Htawnˍ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˍ piˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha leh ve cawˬ piˇ-oˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tuˬ ve nawˬ sheh k'ai leh gaˬ piˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le mui ve kanˉ ve htawˇ ve htawˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ mawˇ nawˬ ma lo yehˬ miˉ hk'aw leh yawˇ ve awˬ hk'aw lo bon shiˉ k'awꞈ naˍ k'awꞈ piˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve tuˬ kaˇ tuˬ nawˬ bon shiˉ naˍ piˇ tehꞈ nawˬ geh lawˬ hk'aw ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, maˬ ceuˬ awˬ hpawˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aˇ nuˇ shaˉ nuˇ chehˇ ve chaw htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ htawˇ kaꞈ maˇ jaˇ, kiˍ yaˇ htawˇ kaꞈ nyi jaˇ nehˇ jaˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh gaˬ piˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ sha k'awꞈ leh ve cawˬ yaꞈ teˇ nyi le, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh hk'aw awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ ga la pa taw, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ la leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ teˇ g'aˇ le le nawˬ chehˇ leh sheh k'ai leh gaˬ piˇ-oˬ. Leh oˇ suhˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mawˇ ma awˬ ciˬ ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ shawˍ leh nawˬ ve haꞈ jaˇ ve yehˬ k'a nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ haꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ nawˬ shawˍ piˇ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lehˬ miˇ hk'a kaꞈ yonˍ jiˇ leh kanˉ te yiˬ leh hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ g'a tuˬ nawˬ geh chiˇ mvuh leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ lawꞈ k'aw cawˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hk'aw ve yoˬ leh, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ leh nawˬ htaꞈ yawˇ yaˇ leh nawˬ htaꞈ taˍ yiˍ taˍ mawˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma yaꞈ nyi nehˉ zuhˇ ve awˬ moˍ chi oˉ k'oˍ pui ke awˬ ti chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ cawˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh sheh k'ai leh gaˬ piˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yawˬ g'aˇ shaˉ maˍ piˇ. A pa awˬ nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yawˬ g'aˇ shaˉ biˇ jaˇ ve, peh jaˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ naˍ k'awꞈ htehꞈ ve leh yawˇ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh nawˬ k'oˆ gaˇ, nawˬ maˍ gaˇ, nawˬ tawˇ yaw viˇ gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ, maˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ yawˇ geh chehˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ naˍ k'awꞈ htehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nuˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh oˉ k'oˍ piˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'e a meh liꞈ hkawˇ kaꞈ tuˬ, liꞈ hkawˇ leh kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ tuˬ, awˬ yanˇ leh liꞈ hkawˇ leh kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ laꞈ sheˍ. naˍ baꞈ ngaˇ maˬ, kanˇ paˆ uiˍ mehˍ jaw. Kaˍ miˇ naˍ baꞈ ngaˇ maˬ. G'uiˬsha liꞈ hkawˇ kaꞈ leh chiˇ mvuh tuˬ kaˍ miˇ naˍ baꞈ ngaˇ maˬ ca mawˇ piˇ ve teˇ geh a te leh g'a ve. Teˇ geh kaꞈ, Teˇ geh miˬ sheˍ. Ca leh a meh a, uˉ taˇ shawˍ tuˬ yaˇ geh sheˍ-oˬ. Uˉ taˇ shawˍ tuˬ teˇ hpaˍ tawˆ laˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ ve le, G'uiˬsha uˉ taˇ chi a piˇ a ve, awˬ bon shiˍ naˍ laˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon yehˬ cawˇ yehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ naˍ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ yuˬ ve laˇ leh, nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ ve nawˬ dawˇ shiˍ dawˇ paw laˇ-oˬ. Nawˬ nyi ma suhˍ hk'oˆ lo kiˬ laˇ sheˍ, mehˆ shiˍ mawˬ tcuh laˇ sheˍ, naˍ hpawˇ k'aˉ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ maˍ laˇ ve hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ g'a tuˬ, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ g'a tuˬ, teˇ ceuˬ le le nawˬ geh lawˬ hk'awˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui g'a tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, A pa-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mawˇ miˬ iˍ la mawˬ laˇ tuˬ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ a loˍ cawˇ ve, nawˬ hk'aˇ suh ve teˇ kaˬ lo ceh tiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ nawˬ htaꞈ a laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ geh chiˇ aꞈ leh, a laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nyi laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Uˉ taˇ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. A yeˇ jaˇ mehˍ leh, a nyi teˇ ceuˬ le le te teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ve, a nyi te leh, a sawˉ lo, chaw mawˇ taˇ la te leh, mvuhˇ naw hpaˇ te leh, ngaˬ ve ngaˬ te leh ngaˬ g'a caˇ yaw leh, yawˇ ve laꞈ k'awꞈ ha pehˇ hk'awꞈ cawˇ mawˬ cawˇ g'awˇ leh, yawˇ ve laꞈ k'awꞈ ha nehˬ leh, yawˇ ve laꞈ k'awꞈ chiˇ mawˬ e leh, yawˇ ve hkiˬ kuˇ ha te leh g'a caˇ yaw leh, yawˇ ve pehˇ hk'awꞈ g'awˇ leh, hkiˬ kuˇ ha cawˬ nehˬ leh, yawˇ ve awˬ tuˬ ha taˇ viˇ ve leh, mvuhˇ naw hpaˇ kehˬ le kehˬ cawˬ maˇ heˆ leh, hk'e te kaˇ la hk'aˬ yaw mehˍ awˬ ceuˬ maˇ le daꞈ le maˇ shiˍ leh, a nyi awˬ maˇ shiˍ, a nyi maˇ paw maˇ kiˇ shiˍ htaˇ la sawˉ htaˇ lo, teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh, oˇ hk'e te yaˇ g'a kaˇ shiˍ yaˇ g'a shiˍ shiˍ yaˇ, hk'a shehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, a nyi a shaꞈ teꞈ shiˍ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ ceuˬ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ a nyi shiˍ ve, a nyi lehˬ kawˆ kehˬ te leh G'uiˬsha ha sha sheˍ kawˆ kehˬ te shiˍ ve-oˬ. Hk'e pa taw leh teˇ ceuˬ le le te teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ha g'aˇ va leh naˍ baˬ teˇ te leh G'uiˬsha ha kuˇ ve leh G'uiˬsha geh chehˇ leh, taˇ tuˬ teˇ hpaˍ le ha lehˬ ha k'a taˇ ve ce leh, hk'e a meh a ca leh, hkawˇ yehˬ teˇ maˇ k'a ve leh, hkawˇ yehˬ k'a tuˬ yawˇ geh yaw. mawˇ daꞈ chehˇ teˇ geh awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te nawˉ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ chehˇ bon nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo le, bon geh kehˬ awˬ hk'aw lo leh a pa G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkiˉ piˍ te leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ pyaꞈ chehˇ Nazareth Church lo ve ceˇ caꞈ saˍ laꞈ lonˉ taˍ leh liˇ awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ chehˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ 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 a nyi hehnˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ maˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkiˉ piˍ bon iˍ hkawˇ yaw gaˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ, yaꞈ nyi a pa G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkiˉ piˍ te leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ lawn le a caˍ kuˉ maˍ gaˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, aˬ htoꞈ pa taw leh k'oˆ k'o teˇ g'aˇ te mvuhˇ miˬ chehˇ leh, hk'aw lo te leh Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo aˬ htoꞈ ca te leh hk'aw lo te leh ca ga la chi le k'oˆ chi le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ liˇ cawˬ chehˇ law hk'e pa taw leh, ngaˬ ve awˬ lawn le a caˍ kuˉ maˍ gaˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ yaꞈ chi ngaˬ k'oˆ chi hk'e le, e e ve mehˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, maˇ miˬ guiˬ lo chehˇ chehˇ pa taw leh, maˇ awˬ meh mehˍ laꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ buˉ ngaˬ pi co-e leh ngaˬ pa ngaˬ e awˬ laˇ awˬ shi ceh maˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hehnˇ awˬ miˇ ciˇ tuˬ, maˇ mvuhˇ miˬ leh miˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ miˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˉ laˇ awˬ shi hk'a pehˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hehnˇ laꞈ sheh te leh g'aw mawˇ liˇ teꞈ chi yehˬ yehˬ hk'e leh cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'e te nawˉ, ngaˬ hehnˇ teˇ hpaˍ laˇ awˬ shi teˇ hpaˍ cawˬ miˇ hk'aw lo chehˇ chehˇ pa taw leh, bon geh shiˉ geh chehˇ liˇ ngaˬ hehnˇ awˬ Laˇ huˍ naˉ maˇ chehˇ pa taw leh, Laˇ huˍ naˉ geh leh bon geh chehˇ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ nawˉ miˇ ciˇ tuˬ lo cawˬ chehˇ nawˉ hpaˇ k'oˆ chehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo hehnˇ YouTube lo liˇ mawˬ chehˇ naˍ maˇ shiˍ leh, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon geh chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te nawˉ ngaˬ kanˉ te kiˬ nawˉ nawˉ hehnˇ YouTube hk'aw liˇ mawˬ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, miˇ ciˇ tuˬ leh maˇ viˉ maˇ neˇ lo cawˬ chehˇ Laˇ huˍ Theological Seminary k'oˆ kiˬ lo ngaˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ 13 hkawˇ hk'e taw maˍ laˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ nawˉ kawˇ chi leh kawˇ hkawˇ htaˇ ngaˬ Yangon venˇ lo lo bachelor degree cuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, nawˉ hehnˇ geh lo liˇ oˇ htaˇ la cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Saˍ laꞈ ma lonˉ ehˉ ceˬ laꞈ k'oˆ laˇ awˬ shiˍ ma leh yawˇ maˇ miˬ guiˬ lo cawˬ chehˇ Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo awˬ hk'aw yawˇ Liꞈ hpu maˍ chehˇ chehˇ leh, yawˇ geh lo ngaˬ Liꞈ hpu ca henˇ chehˇ bachelor cuˇ leh liˇ ngaˬ henˇ kaꞈ leh ngaˬ teˇ pawˆ leh paˍ vaiˉ lo cawˬ chehˇ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo awˬ hk'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu maˍ chehˇ kanˉ te chehˇ shehˉ hkawˇ maˍ piˇ leh teˇ pawˆ ngaˬ teˇ pawˆ Yangon venˇ lo kawˆ ka leh teˇ pawˆ master degree kawˆ henˇ chehˇ shehˉ hkawˇ g'a kawˆ henˇ law kawˆ henˇ kaꞈ liˇ paˍ vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo awˬ hk'aw lo te chehˇ a laˇ suhˍ hkawˇ hk'e te piˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ yehˬ kaꞈ liˇ cawˬ yaˇ liˇ nyi g'aˇ cawˬ htaˇ teˇ pawˆ Master of Theology teˇ pawˆ kawˆ ca henˇ chehˇ nyiˇ hkawˇ henˇ kaꞈ leh paˍ vaiˉ lo kawˆ te leh, ngaˬ nyi hiˉ 17 hkawˇ hk'e leh paˍ vaiˉ lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ a teˇ peꞈ jehˇ laˬ leh, a meh a ngaˬ cawˬ lo ngaˬ ve Yangon venˇ lo chehˇ chehˇ ngaˬ ve saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ g'a chehˇ pa taw leh Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo leh PhD k'oˆ chehˇ program ngaˬ ca henˇ a chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ ngaˬ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw cawˬ a nyi hkawˇ nyi hiˉ 19 hkawˇ September ha pa nyi nyi htaˇ ngaˬ San Francisco lo gaˇ leh ngaˬ awˬ bon henˇ kiˇ cawˬ San Francisco leh maˇ nyiˇ maˇ viˉ Berkeley lo cawˬ chehˇ Graduate Theological Union lo ngaˬ PhD program henˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ ngaˬ henˇ chehˇ liꞈ cawˬ Old Testament and Hebrew Bible k'oˆ chi awˬ hkiˉ piˍ te leh ngaˬ PhD program henˇ chehˇ. Hk'e te nawˉ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo PhD program ca henˇ a cawˬ ngaˇ hkawˇ g'a henˇ chehˇ law leh, nyiˇ hkawˇ nawˉ course work k'oˆ chehˇ liꞈ nyiˇ hkawˇ hk'a nehˬ g'a kawˆ henˇ chehˇ law Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo leh, hk'e te nawˉ nyiˇ hkawˇ henˇ piˇ ve teˇ pawˆ third year gaˇ ve comprehensive exam k'oˆ chehˇ ngaˇ maˇ liꞈ g'a na chehˇ law. Comprehensive exam ngaˇ maˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ ngaˇ pawˆ na piˇ ve teˇ pawˆ awˬ leh, oˇ ve shehˉ hkawˇ teˇ hkawˇ liꞈ na piˇ ve thesis proposal k'oˆ chehˇ iˉ ve g'a kawˆ te leh, thesis bvuhꞈ cawˬ nyiˇ hkawˇ hk'e te nawˉ ngaˇ hkawˇ g'a henˇ chehˇ law leh awˬ yanˇ mawˬ jaˇ chehˇ law leh, ngaˬ hehnˇ Asia mvuhˇ miˬ lo ve PhD program ca henˇ ve shehˉ hkawˇ leh mawˬ chehˇ hk'e le, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ cawˬ liꞈ nyiˇ hkawˇ hk'a nehˬ kawˆ henˇ ca chehˇ law chehˇ hk'e te nawˉ ngaˇ hkawˇ g'a mawˬ chehˇ naˉ hk'e te nawˉ, yawˇ hehnˇ cawˬ teˇ pawˆ PhD program cawˬ ngaˬ hehnˇ biblical study ve language study g'a te jaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hehnˇ Hebrew language, Greek language, peuˬ nawˉ Akkadian language, German language, French language, language teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a henˇ chehˇ pa taw leh, ngaˬ hehnˇ biblical study teˇ hpaˍ nawˉ ngaˇ hkawˇ leh liˇ maˇ peˇ chehˇ k'oˆ chehˇ law teˇ hpaˍ hk'a nehˬ yawˇ hehnˇ maˇ coˇ caˇ leh maˇ henˇ ve naˉ, ngaˇ hkawˇ liˇ maˇ peˇ leh ngaˬ hehnˇ a cawˬ teˇ pawˆ extension 2 years k'awꞈ pehꞈ chehˇ naˉ hk'e te nawˉ, chaw lo Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve Old Testament and Hebrew Bible leh PhD program ca te a cawˬ suhˍ hkawˇ awˬ yanˇ pehꞈ chehˇ naˉ, yawˇ hehnˇ cawˬ suhˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo te piˇ ve te piˇ maˇ te piˇ ve teˇ g'a k'oˆ e tuˬ k'oˆ chehˇ naˉ hk'e le, hk'a nehˬ ngaˬ hehnˇ coˇ caˇ leh henˇ ve ngaˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo henˇ cuˇ g'a chehˇ yaˇ leh hk'e te leh, G'uiˬsha liˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ pa taw leh, ngaˬ awˬ to liˇ chaw lo Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo la leh PhD program g'a henˇ chehˇ naˉ hk'e te nawˉ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo g'a la tuˬ k'oˆ chehˇ liˇ haꞈ jaˇ. Hk'e te nawˉ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo liˇ g'a henˇ chehˇ k'oˆ cawˬ tuition fee liˇ maˇ jaˇ lawˬ leh ngaˬ hehˉ maˇ miˬguiˬ lo ve, ca dawˇ liˇ maˇ dawˇ na nehˬ a htoꞈ te leh k'oˆ ngaˬ hehˉ pa ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chi kanˉ te liˇ, teˇ haꞈ pa ve nawˬ hehˉ kaˇ laˇ faꞈ shawˍ ve, dawˬ laˬ faꞈ shawˍ ve teˇ ha 20 dawˬ laˬ hk'e leh g'a ce naˉ ngaˬ hehˉ maˇ hpu nawˬ a laˇ teˇ shehˍ hiˉ miˬ nyiˇ shehˍ hk'e tawˍ g'a ce naˉ hk'e te nawˬ, nawˬ hehˉ kaˇ laˇ miˬ lo awˬ bon ca henˇ a ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ a meh henˇ chehˇ ce cawˇ yehˬ lo ve, teˇ hkawˇ ve cawˇ yehˬ hpu leh leh ngaˬ hehˉ living expenses maˇ paˇ sheˍ, tuition fee leh suh liˇ nawˬ hehˉ ve kaˇ laˇ hpu cawˬ 36 hpaˇ toˉ cawˬ lawˬ leh, hk'e te nawˬ chi ve 36 hpaˇ nawˬ, ngaˬ henˇ chehˇ ce Liꞈ hpu cawˇ yehˬ graduate te awˬ lawn ce kaꞈ union lo yawˇ scholarship ve a ce naˉ teˇ hkawˇ ve 36 hpaˇ cawˬ yawˇ hehˉ ve a leh, g'a la ce teˇ ce hpehꞈ ce naˉ hk'e te nawˬ 36 hpaˇ chi ngaˬ hehˉ maˇ hpu shawˍ ve, ngaˬ hehˉ maˇ hpu 503 hpaˇ ve awˬ leh, teˇ hkawˇ ve 503 hkawˇ hk'e te ca ca tuˬ le leh ngaˬ k'oˆ gaˇ cawˬ naˉ le, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ce pa taw leh g'a henˇ ce naˉ ngaˬ hehˉ teˇ hkawˇ maˇ kanˉ te liˇ maˇ hpu shawˍ ve 23 hk'e tawˍ leh g'a ce lawˬ leh, 23 nawˬ nawˬ hehˉ kaˇ laˇ hpu teˇ hpaˇ hpaˇ leh sheˍ lawˬ leh, hk'e te nawˬ, chaw kaˇ laˇ miˬ lo teˇ hkawˇ Liꞈ hpu henˇ ce a meh ngaˬ henˇ chehˇ ce tuition fee nawˬ 36 hpaˇ pa taw leh ngaˬ hehˉ maˇ hpu shawˍ ve 503 hpaˇ ca dawˇ liˇ maˇ tawˇ leh hk'e liˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ce pa taw leh, chaw lo kaˇ laˇ miˬ lo liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon te mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hehˉ ngaˬ awˬ ve tuition fee scholarship ve a ce pa taw leh g'a henˇ ce teˇ ce hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh ngaˬ hkawˇ hk'a taw g'a henˇ ce naˉ hk'e te nawˬ chaw lo la ce teˇ yanˇ htaˇ living expenses awˬ yawˇ hehˉ maˇ pehꞈ hk'e liˇ kaˇ laˇ miˬ lo chehˇ ce ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ first semester nawˬ, ngaˬ liˇ awˬ hkiˉ peˍ teˇ semester hpehꞈ ce pa taw leh gaˇ ve haꞈ kiˇ cawˬ va k'oˆ leh ngaˬ hehˉ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ miˬ lo chehˇ ce, ngaˬ hehˉ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ miˬguiˬ lo chehˇ ce, hkanˉ chaw yaˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ cawˬ ce naˉ yawˇ hehˉ teˇ g'aˇ a ce a pehꞈ leh naˉ ngaˬ first semester ha leh ha k'ai henˇ peˇ laˇ ce a leh hk'e te nawˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ nawˬ ngaˬ liˇ work study liˇ g'a te ce naˉ ngaˬ hehˉ liˇ on campus lo work study te leh liˇ liꞈ henˇ hpehꞈ ce liˇ cawˬ ce pa taw leh, ngaˬ liˇ G'uiˬsha ve kaꞈ chi aꞈ kehˬ liˇ leh G'uiˬsha cawˬ yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ lo yawˇ ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ lawˬ leh kaˇ laˇ miˬ lo liꞈ henˇ pehꞈ ce dawˇ leh ngaˬ liˇ coˇ caˇ chi awˬ hk'aw lo ca henˇ la ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, ngaˬ liˇ ngaˬ awˬ pon dawˇ ngawˬ ve kaˇ laˇ miˬ lo liꞈ hpu henˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ liˇ shaˉ cehˬ g'a dawˇ ngawˬ ce yaˇ oˬ leh, a htoꞈ pa taw le k'oˆ k'o ngaˬ awˬ hpawˇ mawˇ liˇ cawˬ ce yaˇ liˇ awˇ g'aˇ cawˬ ce hk'e te nawˬ kaˇ laˇ miˬ lo la tuˬ awˬ pon te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaˇ miˇ nehˬ cawˬ shehˉ hkawꞈ leh suhˍ awˬ ma hk'e te nawˬ i jaˇ sheˍ pa taw leh yawˇ aꞈ tehˬ laˇ leh liꞈ hpu ca henˇ tuˬ awˬ pon liˇ ngaˬ liˇ dawˇ maˇ g'a naˉ hk'e liˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ce pa taw leh la ce hk'e te leh ngaˬ visa ca lawˬ e ce teˇ yanˇ htaˇ liˇ haꞈ jaˇ mehˍ leh maˇ miˬguiˬ lo visa g'a tuˬ awˬ pon liˇ haꞈ jaˇ shehˍ pawˆ g'a loꞈ e ce leh awˬ lawn piˇ teˇ pawˆ nawˬ kaˇ laˇ hpu maˇ ngaˬ k'oˆ ce naˉ nawˬ kaˇ laˇ miˬ lo k'ai leh liꞈ hpu henˇ gaˇ cawˬ yawˇ hehˉ ve ngawˬ mawˇ kiˬ ve ngaˬ chi kaˇ laˇ miˬ lo ca chehˇ gaˇ ce hk'e le hpehꞈ leh nawˬ a visa pehꞈ maˇ g'a k'oˆ laˇ maˇ te leh nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e ngawˬ ce nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e ngawˬ leh nyi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ pehꞈ a maˇ nawˬ chi overseas lo liˇ teˇ pawˆ liˇ maˇ k'ai cawˬ ce leh ngaˬ awˬ ve naˉ international awˬ kaˍ awˬ nu miˬ lo liˇ ngaˬ maˇ k'ai cawˬ htaˇ miˬ nawˬ teˇ htawˇ teˇ htawˇ k'ai ce hk'e liˇ ngaˬ hehˉ awˬ piˍ dawˆ laˬ ce pa taw leh ngaˬ hehˉ co hpaˍ ve awˬ hk'oˆ lo g'a ce lawˬ leh awˬ ve htaˇ miˬ lo g'a ce hk'e te leh passport te leh visa te leh ngaˬ chi teˇ pawˆ liˇ maˇ k'ai cawˬ pa taw leh nawˬ chi overseas liˇ teˇ pawˆ liˇ maˇ k'ai cawˬ pa taw leh nawˬ kaˇ laˇ miˬ lo teˇ g'aˇ leh k'ai maˇ g'a ce hk'e te leh visa maˇ pehꞈ g'a k'o k'oˆ k'oˆ ma hk'e te leh ngaˬ liˇ dawˇ ce awˬ ngaˬ yaˇ nehˬ liˇ awˬ nehˬ a cawˬ ce ngaˬ awˬ hpawˇ mawˇ liˇ cawˬ yaˇ liˇ cawˬ leh chi hk'e hpu ngaˬ hk'awꞈ hk'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ G'uiˬsha liˇ a loˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ liˇ maˇ te-o dawˇ ce naˉ hk'e liˇ ngaˬ ve saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ leh miˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te ngawˬ sheˍ k'oˆ leh ngaˬ kaˇ laˇ miˬ lo cawˬ ce ngaˬ ve ngaˬ a meh awˬ ve gu a ce liꞈ hpu cawˇ yaꞈ liˇ ngaˬ liˇ k'awꞈ bvuhꞈ feˍ ve ce naˉ ngaˬ visa nyi pawˆ liˇ reject g'a pa taw leh ngaˬ maˇ laˇ awˬ g'uˇ leh yawˇ hehˉ nawˬ maˇ laˇ maˇ hpehꞈ ce yawˇ hehˉ hk'aˬ nehˬ a nawˬ a awˬ ve liˇ yuˬ laˬ ce pa taw leh nawˬ maˇ laˇ ve ngaˬ hehˉ scholarship pehꞈ ce liˇ hk'e a hpehꞈ ce yaˇ ngaˬ hehˉ liˇ nawˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ce pa taw leh ngaˬ hehˉ kaˇ laˇ miˬ lo cawˬ Laˇ huˍ teˇ g'aˇ liˇ PhD program maˇ te a hk'e te nawˬ ngaˬ hehˉ liˇ chaw ce nehˬ a hpehꞈ ce Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo liˇ scholar teˇ g'aˇ tawˇ tcuh gaˇ ce pa taw leh nawˬ a chi hk'e cawˬ cawˬ scholarship pehꞈ leh gu a cawˬ nawˬ maˇ laˇ leh maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e haꞈ kiˇ cawˬ le k'oˆ leh ngaˬ ngaˬ hehˉ maˇ miˬguiˬ lo cawˬ ce US consular lo ngaˬ embassy lo ngaˬ maˇ k'ai tcuh k'oˆ leh hk'e te nawˬ ce yawˇ hehˉ US embassy lo supported letter teˇ maˇ naˉ ngaˬ k'ai peꞈ ve k'oˆ leh yawˇ hehˉ liˇ supported letter teˇ maˇ piˇ a k'oˆ leh yawˇ hehˉ cawˬ teˇ pawˆ leh liˇ bvuhꞈ kiˬ ce lawˬ maˇ US embassy lo hk'e te leh consular teˇ hpaˍ liˇ kaˇ laˇ miˬ lo ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ piˇ k'oˆ leh visa piˇ k'oˆ leh liˇ liˇ chi hk'e te teˇ maˇ kiˬ laˬ leh ngaˬ liˇ teˇ pawˆ nyi pawˆ hk'aˬ kaꞈ liˇ maˇ g'a leh ngaˬ liˇ nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ hpehꞈ leh ngaˬ liˇ US embassy lo ve consular lo a ngaˬ liˇ bvuhꞈ kiˬ ve k'oˆ ce nawˬ hehˉ US embassy cawˬ maˇ miˬguiˬ lo ca teh la leh nawˬ hehˉ maˇ miˬguiˬ lo nawˬ hehˉ kanˉ te chi awˬ hk'aˇ mawˬ ve nawˬ hehˉ cawˬ ethnic minority promoting te tuˬ k'oˆ leh nawˬ hehˉ liˇ bvuhꞈ laˬ ca g'a mawˬ ce hk'e te nawˬ maˇ miˬguiˬ lo liˇ hk'aw k'oˆ lo k'oˆ lo ceh ce ethnic minority teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ce cawˬ ce a htoꞈ le, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ le awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ce pa taw leh ngaˬ hehˉ US embassy le ngaˬ hehˉ maˇ miˬ guiˬ lo cawˬ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ US lo ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ce local development te ce k'oˆ leh nawˬ hehˉ awˬ liˇ liˇ bvuhꞈ kiˬ laˬ leh, a htoꞈ pa taw leh ngaˬ ve oˇ ve visa maˇ pehꞈ ce le k'oˆ leh ngaˬ liˇ liˇ bvuhꞈ piˇ na. Awˬ tehˬ ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ce, Laˇ huˍ k'oˆ cawˬ America miˬ lo le PhD ca hiˉ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ liˇ maˇ k'ai sheˍ. Ngaˬ awˬ lawn peˇ teˇ g'aˇ na PhD program maˇ Kaˇlaˇ miˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo liˇ g'a hiˉ ce. Ngaˬ awˬ lawn peˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce le, a htoꞈ te leh ngaˬ visa maˇ pehꞈ ce le k'oˆ leh ngaˬ chi hk'e te liꞈ bvuhꞈ viˉ cawˬ ma hk'e te leh, liꞈ bvuhꞈ viˉ leh ngaˬ hk'oˆ ma le ngaˬ k'oˆ ve ce, ngaˬ US embassy lo ngaˬ liꞈ chi hk'e te k'oˆ bvuhꞈ kiˬ ve ce k'oˆ leh, a lo nawˬ g'uˇ ce leh a htoꞈ te leh shu chaw yaꞈ chi hk'e te liˇ ca bvuhꞈ ce le, nawˬ shu chaw yaꞈ chi hk'e te liˇ ca bvuhꞈ hk'aw hk'e te leh nawˬ a visa maˇ pehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hehˉ k'oˆ laꞈ cawˬ teˇ ceuˬ ngaˬ visa maˇ pehꞈ leh ngaˬ liˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh ngaˬ liˇ chi hk'e te liꞈ bvuhꞈ viˉ ce k'oˆ leh, hk'e te ngaˬ liꞈ bvuhꞈ viˉ leh maˇ mawˬ teˇ htawˇ hk'e gaˬ leh, 30 minutes hk'e gaˬ leh, oˇ ve US embassy lo ve awˬ hk'aw lo ngaˬ liꞈ bvuhꞈ hpehꞈ law ma. Nawˬ liꞈ bvuhꞈ caꞈ ngaˬ g'a mawˬ leh ngaˬ liˇ nyi ma maˇ shaˍ. Hk'e liˇ chi teˇ pawˆ nawˬ visa reject g'a ce cawˬ nawˬ oˇ ve na petition te maˇ g'a oˇ ce leh chi teˇ pawˆ chi teˇ pawˆ awˬ pon leh peˇ ve ce pa taw leh nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ application form k'awꞈ te leh apply k'awꞈ te a. Hk'e te ve ngaˬ hehˉ k'awꞈ dawˇ nawˬ a law na. Nawˬ k'oˆ chi hk'e le ngaˬ hehˉ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ la leh nawˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ. Hk'e te nawˬ a ngaˬ hehˉ liˇ k'awꞈ dawˇ nawˬ a law k'oˆ leh liˇ k'awꞈ ga la leh hk'e te leh ngaˬ liˇ shehˍ pawˆ teˇ pawˆ application form k'awꞈ te leh visa k'awꞈ loꞈ e leh, oˇ ve teˇ pawˆ gaˬ leh teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ loꞈ e cawˬ ngaˬ reject te ce Kaˇlaˇ hpu maꞈ k'awꞈ cawˇ law ma hk'e te leh ngaˬ nyi ma hk'aw hk'e k'awꞈ dawˇ ce. Awˬ, yaˇ k'awꞈ mawˬ ve yaˇ nyi liˇ ngaˬ ve visa leh reject law ngaˬ hk'e te dawˇ na te leh, hk'e liˇ G'uiˬsha geh leh bon lawˬ leh k'ai laꞈ leh, chi teˇ pawˆ gaˬ leh Kaˇlaˇ hpu maꞈ lo cawˬ ngaˬ mehˆ hpaˍ g'awˇ laꞈ leh teˇ chaweh maꞈ na yawˇ ngaˬ hk'e leh na na ce. Nawˬ ngaˬ hk'awꞈ maˍ ce Kaˇlaˇ miˬ lo nawˬ PhD program ca te leh te, nawˬ yaˇ nehˬ iˍ jaˇ chehˇ shuˍ ce a shu haꞈ shaˍ laˇ tuˬ le k'oˆ leh ngaˬ, ngaˬ pa ngaˬ liˇ liˇ cawˬ ngaˬ viˉ ma teˇ hpaˍ liˇ cawˬ, yawˇ hehˉ liˇ haꞈ shaˍ laˇ tuˬ yaˇ k'oˆ ve leh teˇ pawˆ leh yawˇ cuˬ dawˇ laˇ ce leh, teˇ pawˆ lehˬ k'ai loˬ k'oˆ laˇ ce leh nawˬ teˇ chaweh nyi ma laˬ la naˇ hk'e te leh, Kaˇlaˇ miˬ lo cawˬ ce, oˇ ve liꞈ hpu cawˇ yehˇ liˇ support tehꞈ leh htaꞈ liˇ kiˬ viˉ ngaˬ awˬ to liˇ liˇ k'awꞈ bvuhꞈ viˉ te leh, yawˇ liˇ hk'aˬ nyaˇ k'awꞈ mawˬ leh, awˬ leh meh teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ Kaˇlaˇ miˬ lo oˇ ve na liꞈ hpu hiˉ tuˬ awˬ pon yawˇ leh a hkaw pehꞈ ce pa taw leh, g'a la ce yaˇ leh k'oˆ gaˇ cawˬ Kaˇlaˇ miˬ lo liꞈ hpu hiˉ tuˬ awˬ pon cawˬ hk'a sha sha maˇ heˆ ngaˬ hehˉ awˬ pon ve haꞈ jaˇ na hk'e liˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ce pa taw leh, oˇ ve na g'a ga ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, hteˇ leh g'a k'oˆ ve ngaˬ America miˬ lo chi hk'e te liꞈ hpu ca hiˉ tuˬ awˬ pon liˇ ngaˬ zuhꞈ maˇ liꞈ maˍ maˇ jawˬ ce leh, a htoꞈ pa taw leh k'oˆ k'o, awˬ bvuhꞈ awˬ hiˉ gaˇ ce hk'e liˇ ngaˬ yehˬ ka ca ve law leh yehˬ ka ca leh awˬ hpawˇ mawˇ liˇ cawˬ yaˇ liˇ awˬ g'aˇ cawˬ pa taw leh, Kaˇlaˇ miˬ lo la ve awˬ hk'aw liˇ mawˬ ve mawˬ jaˇ ce pa taw leh, ca hiˉ tuˬ awˬ pon liˇ ngaˬ liˇ maˇ dawˇ tawˆ ce pa taw leh, teˇ pawˆ liˇ zuhꞈ maˇ liꞈ maˍ maˇ jawˬ G'uiˬsha geh liˇ bon maˇ lawˬ cawˬ hk'e liˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ce pa taw leh, teˇ pawˆ liˇ zuhꞈ maˇ maˍ maˇ jawˬ liˇ Kaˇlaˇ miˬ lo gaˬ leh, awˬ bvuhꞈ g'a hiˉ a ce leh hk'e te nawˬ, ngaˬ hehˉ Kaˇlaˇ miˬ lo la leh awˬ bvuhꞈ g'a hiˉ ce teˇ yanˇ htaˇ, education system liˇ hiˉ ce liˇ te daꞈ jaˇ ce pa taw leh ngaˬ liˇ g'a hpeˇ dawˇ jaˇ mehˍ leh, a htoꞈ pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ hehˉ ve first language nawˬ ngaˬ hehˉ awˬ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ yaw cawˬ law, second language nawˬ ngaˬ hehˉ Manˇ hkawˇ yaw cawˬ law. Hk'e te nawˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo hiˉ ve, ngaˬ hehˉ awˬ Kaˇlaˇ hkawˇ k'awꞈ g'a yehˇ ce pa taw leh, Kaˇlaˇ hkawˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ laˬ ngaˬ hehˉ yaw chehˇ ce k'oˆ chehˇ ce te chehˇ ce maˇ heˆ ce pa taw leh, ngaˬ hehˉ miˬ lo nawˬ ngaˬ hehˉ hiˉ g'a ce na hk'e te leh Kaˇlaˇ miˬ lo k'awꞈ la ce pa taw teˇ yanˇ htaˇ, g'a ce g'a hpeˇ dawˇ jaˇ leh a lo liꞈ liˇ g'a te ce k'oˆ ce maˇ ca g'a leh teˇ nyi teˇ nyi liˇ oˇ ve na liꞈ maˇ hiˉ sheˍ liˇ homework te ca ce k'oˆ ve liˇ, liꞈ liˇ g'a te jaˇ law leh Kaˇlaˇ miˬ lo liꞈ hpu ca hiˉ a ce ngaˬ liˇ g'a hpeˇ dawˇ jaˇ na hk'e te hk'aˬ hk'e liˇ G'uiˬsha ce awˬ g'aˇ pehꞈ ce pa taw leh, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ viˇ tuˬ lo chehˇ laˇ ce ngaˬ pa ngaˬ e awˬ viˉ awˬ na dawˇ nawˇ liˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ ce pa taw leh naˉ neˬ leh, first semester ha lehˬ ha k'a peꞈ laˇ leh, first semester awˬ bvuhꞈ peꞈ ce hk'awꞈ nawˉ, chi ve a meh ngaˬ shiˍ laˇ ce awˬ naˉ ma niˇ leꞈ siˉ lehˬ nawˬ ngaˬ shiˍ taˍ miˉ daꞈ laꞈ ce pa taw leh yawˇ, nawˬ ngaˬ hehˉ awˬ bvuhꞈ hpaˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo na Christmas leh New Year lo nawˬ ngaˬ hehˉ Visalia lo Laˇ huˍ teˇ hpaˍ geh lo ca giˇ la tuˬ nawˬ awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ k'oˆ leh, ngaˬ liˇ Berkeley lo chehˇ ve chehˇ hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ liˇ peꞈ ce law leh a shu yawˇ hk'oˆ yawˇ living expenses g'a te pa taw leh, ngaˬ liˇ ca tawˇ giˇ gaˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ hk'aˇ g'a ce pa taw leh, ngaˬ chi Visalia Laˇ huˍ Baptist Church lo ngaˬ December ha pa 18 nyi htaˇ gaˬ leh, iˉ lo Christmas liˇ te hkawꞈ liˇ caˇ hk'e te awˬ kaˍ awˬ nu Lutheran Church maˇ k'oˆ leh ngaˬ hehˉ chi ve Prairie lo cawˬ ce oˇ ve Church of Christ geh lo maˇ k'oˆ leh, k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˍ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ laˇ leh, chi teˇ shiˍ nawˉ teˇ pawˆ nawˬ hehˉ cawˬ lo Nazareth Church lo gaˬ la leh teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a miˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkiˉ piˍ teh leh g'a maˍ ce pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ leh, ngaˬ htaiˇ miˬ lo nawˉ teˇ htawˇ teˇ htawˇ k'ai chehˇ ce yaˇ a htoꞈ pa taw leh k'oˆ k'o, ceˇ haiˉ teˇ taw lo chehˇ ce, k'oˆ naweh teˇ taw maˇ k'oˆ, hk'e maˍ le teˇ taw maˇ k'oˆ, nawˬ hpaˇ teˇ taw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hehˉ awˬ viˉ awˬ na chehˇ maˇ jaˇ leh htaˇ, hk'aw kuˉ lawˬ kuˉ loˍ chehˇ leh a baˬ suꞈ shaꞈ jaˇ pa taw leh yawˇ htaiˇ miˬguiˬ lo hpaw ce ve chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le htaiˇ miˬguiˬ lo chehˇ maˇ jaˇ chi pa taw leh ngaˬ teˇ htawˇ teˇ htawˇ htaiˇ miˬguiˬ lo k'ai chehˇ ce naˉ hk'e te nawˉ, htaiˇ miˬguiˬ lo k'ai leh ngaˬ le laˇ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ geh ga leh, awˬ lawn peˬ teˇ pawˆ gaˬ htaˇ, yawˇ laˇ awˬ shiˍ hkawˇ leh bon lawˬ leh laˇ awˬ shiˍ hkawˇ leh bon maˍ chi law hk'e te leh, ngaˬ awˬ lawn peˬ teˇ pawˆ gaˬ leh ngaˬ laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh bon maˍ k'oˆ laˇ. A viˉ oˇ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ ngaˬ laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh bon maˍ maˇ g'a sheˍ hehˉ k'oˆ ve chi, a htoꞈ te le le ceˇ nawˬ laˇ awˬ shiˍ te leh laˇ awˬ shiˍ hkawˇ le bon maˇ maˍ piˇ ceˇ. Saˍ laꞈ Lawˇ paˆ pawehˇ laˇ shu laˇ awˬ shiˍ hkawˇ pehˉ maˍ piˇ mehˉ k'oˆ laˇ leh, saˍ laꞈ Lawˇ paˆ pawehˇ laˇ awˬ shiˍ geh teˇ htawˇ teˇ htawˇ htaiˇ miˬguiˬ lo ngaˬ g'uˇ suhˍ teˇ yawˇ la cawˬ chehˇ leh yawˇ te chehˇ te g'a chi hkawˇ ngaˬ awˬ chi teˇ pawˆ laˇ cawˬ ngaˬ te maˇ g'a k'oˆ ve leh, ngaˬ awˬ laˇ awˬ naˉ geh leh kanˉ te leh laˇ awˬ naˉ hkawˇ leh te leh, ngaˬ laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh maˇ maˍ piˇ hehˉ k'oˆ ve leh te leh yawˇ e chi teˇ pawˆ hpehꞈ chi yaꞈ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ e maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ laˇ chi leh laˇ awˬ shiˍ geh la laˇ awˬ shiˍ hkawˇ maˇ yaw mehˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ. Ngaˬ kaoˇ yiˇ ceh hk'e te nawˉ ngaˬ laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh awˬ hkiˉ peˬ teˇ pawˆ bon maˍ yawˇ kaoˇ yiˇ ceh yawˇ hk'e te nyi na laˬ hiˇ yiˇ ceh, a htoꞈ te nawˉ ngaˬ kaoˇ k'oˆ ngaˬ yaw ceh tawˇ laˇ awˬ naˉ hkawˇ g'aˇ jaˇ ceh pa taw leh, laˇ awˬ shiˍ hkawˇ liˇ te hkawˇ laˇ awˬ naˉ hkawˇ liˇ te hkawˇ g'awˇ te leh, yawˇ nyi jaˇ hk'e le, yawˇ k'oˆ leh awˬ miˇ awˬ miˇ te leh hpehꞈ leh law mehˍ k'oˆ laˇ chi leh ngaˬ leh hk'e te leh, chi teˇ pawˆ le ngaˬ cawˬ lo Brasilia lo chehˇ ceh laˇ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ geh gaˇ ceh teˇ yanˇ htaˇ, laˇ awˬ shiˍ hkawˇ leh leh bon maˍ ceh pa taw leh, maˇ cawˇ liˇ na cawˇ g'uˇ ceh leh Brasilia lo Baptist Church lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ lo Lutheran Church lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ lo Church of Christ maˇ k'oˆ, ngaˬ laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh laˇ awˬ shiˍ geh gaˇ pa taw leh nawˬ hui le laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh bon maˍ k'oˆ leh ngaˬ laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh ngaˬ bon maˍ ceh, maˇ cawˇ liˇ na cawˇ mehˍ laˇ awˬ naˉ hkawˇ yaw le laˇ awˬ shiˍ hkawˇ te leh kawˆ na laˇ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hk'e te law hk'awꞈ ve ceh leh hk'e te nawˉ ngaˬ ve awˬ mehˍ yaꞈ chi k'oˆ chi hk'e le maˇ cawˇ mehˍ hpehꞈ pa taw leh, kuˇ haˍ jaˇ ceh pa taw leh ngaˬ mehˍ g'iˉ baˬ leh kuˇ ceh yaꞈ naˉ hk'e te nawˉ, cawˬ lo Nazareth Church lo ve a nyi laˇ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ le, ngaˬ laˇ hkawˇ te leh, a shu laˇ awˬ shiˍ k'oˆ cawˬ, a shu yawˇ yehˬ kaꞈ ca leh yaˇ cawˬ ve ve, yaˇ nehˬ awˬ mehˍ maˇ kuˇ cawˬ law leh, a nyi heˆ ve yaˇ awˬ mehˍ te leh leh chaw mawˇ awˬ mehˍ ve naˉ, ve kuˇ k'ai ceh pa taw leh, ngaˬ liˇ nawˬ heh mehˍ g'iˉ baˬ leh kuˇ hpehꞈ ceh yaˇ oˬ leh, ve k'oˆ ve a ciˉ kuˇ haˍ cawˬ law hk'e te nawˉ mehˍ g'iˉ baˬ kuˇ hpehꞈ ceh yaˇ oˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a shiˍ g'a taˇ daꞈ leh, hk'e te nawˉ a meh a nyi taw teˇ taw leh ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ceh teˇ yanˇ htaˇ, a pa G'uiˬsha ve hpu tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hkiˉ piˍ te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ tuˬ pa taw leh, Liꞈ hpu taꞈ chi liꞈ hpu teˇ taw awˬ g'awˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh na ve, Liꞈ hpu taꞈ chi liꞈ hpu taw, teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ, teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ te leh hk'awꞈ hk'a gaˬ, awˬ lawn lonˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ chaw maˇ te ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ kuiˬ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ chaw maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le g'a daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ haw meuˆ baˬ ve mvuhˇ shaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve chaw geh leuˆ tawˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, haiˬ ve chaw hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi, teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw nehˬ, teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw nehˬ teˇ te leh, hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ceh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkiˉ piˍ te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ daꞈ gaˇ ceh yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ pa taw leh a nyi hehnˇ teˇ hpaˍ nyi teˇ chi kawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ ceh pa taw leh, a shaꞈ g'a teꞈ to la leh nyi hiˉ nyi chi awˬ hk'aw lo a nyi hehnˇ loꞈ e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ceh leh, G'uiˬsha ve bon aˬ liˇ leh chiˇ mvuh jaˇ hpehꞈ te ceh yaˇ oˬ leh, hk'e te nawˉ yaꞈ nyi teˇ pawˆ liꞈ nyi hiˉ nyi chi hkawˇ suh haꞈ suh awˬ hk'aw lo a nyi hehnˇ teˇ hpaˍ liˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ g'awˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ ceh awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ceh, bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon liˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ceh yaˇ oˬ leh, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ biˇ ceh chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ceh, awˬ lawn awˬ hkiˉ piˍ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ daꞈ gaˇ ceh yaˇ oˬ leh, a nyi hehnˇ liꞈ hpu aꞈ k'awꞈ ngawˬ ceh teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu piˍ cawˬ hkawˇ chi hkawˇ dawˇ cawˬ ceh yaˇ oˬ leh, hk'e te nawˉ ngaˬ hehnˇ bon cuˇ yiˍ maˇ heˆ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ ceh teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu piˍ hkawˇ chi hkawˇ dawˇ cawˬ ceh awˬ hk'aw lo ceh, liꞈ hpu piˍ chi aꞈ shehˉ taw fiˍ te laꞈ ceh law leh, g'a k'oˆ ve awˬ hkiˉ peˍ liˇ, awˬ hkiˉ peˍ liˇ aꞈ te leh, bon maˍ ve liꞈ chi hk'a gaˬ cawˬ ngaˇ dawˇ cawˬ ceh law. Ngaˇ dawˇ chi aꞈ, awˬ ve naˉ ngaˬ hehnˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, Torah k'oˆ ceh yaˇ oˬ leh, Hk'e te nawˉ ngaˬ hehˉ laˇ uiˍ hkawˇ nawˉ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ ngaˇ dawˬ cawˬ ce. Hk'e te nawˉ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ ngaˇ dawˬ cawˬ ce awˬ k'oˆ le, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˬ ce prophet liꞈ dawˬ teˇ hpaˍ teˇ kawˆ cawˬ ce. Hk'e te nawˉ prophet liꞈ dawˬ teˇ hpaˍ dawˬ, prophet liꞈ dawˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ce. Hk'e te nawˉ awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ ce chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ hpaˍ, hk'e te nawˉ tawˇ naˉ ve liꞈ teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ nawˉ ngaˬ hehˉ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ k'oˆ ce naˉ ne leh hk'e te nawˉ, ngaˬ hehˉ Kaˇlaˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve, Torah, Prophets and Writing of Wisdom Literature k'oˆ ce naˉ hk'e te nawˉ, Wisdom Literature k'oˆ ce nawˉ cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ dawˬ. Hk'e te nawˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu piꞈ a k'o ngaˬ ce teˇ yanˇ htaˇ 66 dawˬ cawˬ ce. 66 dawˬ awˬ hk'aw lo biblical scholar teˇ hpaˍ nawˉ 66 dawˬ cawˬ shehˉ tawˍ pehˍ leh a nyi hehˉ g'a henˇ yuˬ ce a k'oˆ ce leh yaꞈ chi k'oˆ ce hk'e le awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ leh cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ k'oˆ leh chi hk'e te liꞈ dawˬ cawˬ shehˉ tawˍ pehˍ leh a nyi hehˉ awˬ g'a henˇ yuˬ ce yaˇ k'oˆ leh chi hk'e te g'a mawˬ ce yaˇ leh hk'e te nawˉ yaꞈ nyi ngaˬ liˇ yuˬ taˍ ce, teˇ pawˆ piˇ ce chiˇ mvuh ve liꞈ ce nawˉ, cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ awˬ hk'aw lo paˇ ce liꞈ dawˬ teˇ dawˬ hpehꞈ ce naˉ, The Book of Psalm cawˬ Wisdom Literature awˬ hk'aw lo cawˬ ce liꞈ dawˬ teˇ dawˬ k'oˆ leh, biblical scholar teˇ hpaˍ cawˬ iˉ hk'e te k'oˆ laˬ ce. Hk'e te nawˉ cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ cawˬ hk'oˆ hk'e hpawˇ te leh cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ce le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehˉ cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ teˇ hpaˍ a nyi hehˉ g'aw nyi ce teˇ yanˇ htaˇ ce, ngaˬ hehˉ g'aw ve, ngaˬ hehˉ g'aw ce hk'e le a nyi hehˉ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ce hk'e le a nyi hehˉ naˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve a nyi hehˉ leh a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce liꞈ dawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce pa taw leh cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ k'oˆ leh chi hk'e te hpeˆ maˍ laˇ ce g'a mawˬ ce yaˇ oˬ leh hk'e te nawˉ teˇ pawˆ biˇ ce chiˇ mvuh ve liꞈ ce liꞈ cuˇ yiˍ piˇ ce liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ce liꞈ hpu taw leh teˇ taw hpehꞈ ce pa taw leh Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ cawˬ teˇ pawˆ biˇ ce chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ce teˇ g'aˇ le le cawˬ hk'oˆ hk'e te leh a shaꞈ g'a te cawˇ ce le, a shaꞈ te ce teˇ yanˇ htaˇ hk'oˆ hk'e te awˬ bon g'a ce le k'oˆ ce yawˇ hk'a tawˍ leh hpeˆ maˍ laˇ taˍ ce yaˇ oˬ leh hk'e te nawˉ teˇ pawˆ biˇ ce chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ cawˬ chaw nyiˇ ce awˬ lawn a yaˇ k'oˆ maˍ laˇ ce leh, chaw nyiˇ ce awˬ lawn a shaꞈ teꞈ hk'aˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ. Chaw chi nyiˇ ce cawˬ hk'e te nawˉ g'a tuˬ awˬ bon liˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ leh yawˇ cawˬ hk'a naˉ feꞈ te leh yawˇ a nyi hehˉ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ce caꞈ g'a mawˬ ce yaˇ oˬ leh hk'e te nawˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ce chaw teˇ ce cawˬ ce leh chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ teˇ yanˇ, teˇ moˍ nawˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Hk'e te nawˉ cuˇ yiˍ cawˬ ce cawˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ce cawˬ cawˬ awˬ lehˬ miˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ liˇ hk'oˆ hk'e te hpehꞈ k'ai ce le k'oˆ ce hk'a naˉ hpeˆ maˍ laˇ taˍ ce g'a mawˬ ce yaˇ oˬ leh hk'e pa taw leh yaꞈ nyi Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpu laˬ ce teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce yaˇ oˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ce cawˬ cawˬ g'a kaˇ g'a na ce teˇ hpaˍ g'a kaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ce pa taw leh a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ cawˬ ce k'oˆ ce g'a mawˬ ce yaˇ oˬ leh hk'e pa taw leh iˉ hk'e te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ce cawˬ cawˬ cuˇ yiˍ cawˬ ce cawˬ yaˇ oˬ ce G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ liˇ maˇ na yuˬ leh haiˬ ce awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce cawˬ teˇ hpaˍ cawˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ce cawˬ awˬ lehˬ miˇ yawˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ ke cawˬ luˬ kiˬ sheˉ kiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ce yaˇ oˬ k'oˆ leh chi hk'e te hpeˆ maˍ laˇ taˍ ce yaˇ oˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hehˉ k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw leh teˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ hkiˉ peꞈ cawˬ a htoꞈ ma tawˇ hkawˇ leh taˍ laˬ le k'oˆ k'o, blessed k'oˆ ce, Kaˇlaˇ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh awˬ hkiˉ peꞈ taˍ laˬ ce yaˇ oˬ leh hk'e nyi a nyi hehˉ ve Laˇ huˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ lehˬ miˇ loˍ g'a k'oˆ awˬ lehˬ miˇ loˍ g'a mawˬ ce leh awˬ lehˬ miˇ teˇ cawˇ lo g'a ha lehˬ ve yaˇ oˬ k'oˆ leh g'a ha lehˬ ce yaˇ oˬ. Hk'e nawˉ blessed k'oˆ ce cawˬ g'a awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ce G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shaˉ ngaˬ hehˉ ve a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ce blessed k'oˆ ve ve ngaˬ hehˉ ve a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ biˇ lawˬ jaˇ ve ce teˇ chaweh liˇ dawˇ haꞈ k'o maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ laˬ nyi ma sha leh chehˇ sha cawˬ sha ha leh dawˇ sha ce awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ jaˇ ce awˬ hk'aw lo yehˇ ce tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ce naˉ. Hk'e le ngaˬ hehˉ Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ g'a ha lehˬ tuˬ ce leh k'oˆ laˬ ce yaˇ oˬ leh a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ ce hk'e dawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ g'a ha lehˬ tuˬ le k'oˆ ce ngaˬ hehˉ k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ cawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shehˉ maˬ k'awꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ce law leh, awˬ lawn hk'e teˇ maˬ cawˬ hk'oˆ hk'e le k'oˆ k'o, haiˬ ce chaw hiˍ dawˇ hk'aˇ piˇ caꞈ maˇ na yuˬ ce chaw ce. Haiˬ ce chaw cawˬ a nyi hehˉ chi hk'e te mehˍ oˇ hk'e te mehˍ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ leh ce pehꞈ ce. Yawˇ dawˇ hk'aˇ pehꞈ ce chaw a nyi hehˉ ve a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo cawˬ luˬ ce sheˉ ce aꞈ k'ai tcuh laˇ ce yaꞈ k'aw hpehꞈ ce naˉ. Hk'e te nawˉ haiˬ ce chaw ve dawˇ hk'aˇ pehꞈ ce maˇ na yuˬ ce chaw k'oˆ ce yaꞈ k'aw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ce. Hk'e te nawˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ yaˇ hiˍ ve yaꞈ k'aw aꞈ maˇ te toˇ ce chaw. Venˇbaˆ yaˇ heˍ ve yaˇ k'awꞈ k'oˆ, a nyi heˆ g'uiˇ shiˍ ce, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ chaw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ce, laiˉ ceuˬ a nyi heˆ te le, a nyi heˆ chaw venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ce. Chi hk'e ve venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ te toˇ ce chaw, piˇ ve awˬ nu teˇ maˇ chaw hkawˇ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˉ te ve chaw heˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ce chaw, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˉ k'oˆ leh te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ce to chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ maˇ te leh iˉ hk'e ve aꞈ jaw k'ai g'a ce chaw chi awˬ bon g'a ce yaˇ-oˬ ce. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ha leh ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh, chi hk'e te hpeꞈ maˍ laˇ caꞈ g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e te nawˉ a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi, a nyi heˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ cawˬ beˬ ce lawˇ ce, maˇ daꞈ maˇ na ce, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ ce chaw, a nyi heˆ awˬ paˇ lo cawˬ zuhˆ laˬ ce. Hk'e pa taw leh a nyi heˆ liˇ haiˬ ce chaw dawˇ hk'aˇ piˇ caꞈ a nyi heˆ liˇ maˇ na yuˬ leh, venˇbaˆ yaˇ heˆ te chehˇ ce yaˇ k'o a nyi heˆ liˇ maˇ te toˇ leh, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˉ k'oˆ chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ geh a nyi heˆ awˬ chawˇ awˬ paˉ maˇ te ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ha leh tuˬ yaˇ-oˬ ce. Blessed, ha leh ce k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ ha leh ce leh maˇ heˆ. A nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a loˍ hk'a cawˬ ce awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a pa G'uiˬsha a nyi heˆ awˬ bon na hk'aˬ htaˇ lo a nyi heˆ cawˬ prosperity, biˇ lawˆ ce awˬ hk'aw lo ngaˬ heˆ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ce yaˇ k'oˆ ce, hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ chi hk'e liˇ ve maˇ daꞈ maˇ na ce yaˇ k'o aꞈ jaw k'ai g'a ce chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ hkawˇ hk'e ve chaw le k'oˆ caꞈ ve teˇ pawˆ, chiˇ mvuh ve liꞈ hpu paˍ teˇ pawˆ a nyi heˆ a k'awꞈ hpeꞈ maˍ ce leh, awˬ to nyi a nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ cawˬ ce G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ henˇ yuˬ tcuh chehˇ ce chaw hk'e ce yaˇ-oˬ ce. K'oˆ gaˇ cawˬ a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi heˆ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ yeˬ leh tcuhˉ nawꞈ chehˇ leh mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ mvuhˇ hpeꞈ henˇ yuˬ tcuh chehˇ ce chaw teˇ g'aˇ cawˬ. A nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ce lawˇ ce teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ na dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ a nyi heˆ g'a kaˇ g'a mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ cawˬ chi ve cawˬ daꞈ ce yaˇ-oˬ, chi ve cawˬ maˇ daꞈ ce yaˇ k'oˆ ce a nyi heˆ cawˬ teˇ pawˆ leh, a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ a nyi geh lo tcuhˉ nawꞈ taˍ la ce pa taw, a nyi heˆ cawˬ feˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ce k'oˆ ce chi teˇ maˬ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ leh, a htoꞈ pa taw le k'oˆ k'o a pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ daꞈ ce caꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, chi ve hk'e taˇ k'oˆ ce ve a pa G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ce, shu te toˇ chehˇ ce a nyi a nyi heˆ g'a mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chi ve cawˬ a pa G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ce yaˇ k'o lo ngaˬ heˆ k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ce, teˇ pawˆ leh a nyi heˆ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon a pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ a nyi heˆ yaˇ k'o shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ce k'oˆ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ eˍ ce hkawˇ ka naˉ ehˉ hkawˇ te leh kawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ laꞈ g'a dawˇ nawˇ laꞈ k'oꞈ yaˇ ce. A nyi heˆ ve a paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ a haˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ liˇ ngaˬ hui cawˬ g'a maˍ g'a sheˉ ce yaˇ ce. Hk'e pa taw leh a pa G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˍ leˇ tuˬ awˬ pon, a nyi heˆ yaꞈ k'awꞈ te toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ a nyi heˆ mvuhˇ hk'aˬ mvuhˇ tcuh ce maˇ k'oˆ, maˍ leˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ laꞈ ngaˬ hui cawˬ g'a dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui cawˬ a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ tcuhˉ zuhˆ taˍ ce yaˇ k'oˆ ce. Chi ve cawˬ a htoꞈ k'oˆ ce le k'oˆ k'o, a nyi heˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ na yuˬ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ a hk'aw hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ce le k'oˆ ce, a nyi heˆ g'a te tuˬ ce a yeˇ uiˍ jaˇ leh, hk'e te nawˉ a nyi heˆ Nazareth Church awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ce, a nyi heˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e nyi pawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu a g'aw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce le leh, ngaˬ hui kanˉ maˇ jaˇ ce pa taw leh a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ liˇ maˇ g'aw ce chaw liˇ hk'a pehˍ cawˬ naˍ leh shinˉ nyi bon geh htaˇ laˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ naˍ maˇ heˆ le. Yehˬ hk'aw lo liˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeꞈ g'aw leh a nyi heˆ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ naˍ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ liˇ a yeˇ uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo chehˇ ce hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ce Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ yehˬ lo cawˬ teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ awˬ cawˬ ce leh, teˇ yehˬ yehˬ lo nyi kuˇ shehˍ kuˇ liˇ cawˬ ce. Hk'e le a nyi heˆ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te hkanˍ yuˬ le k'oˆ k'o, a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ce liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw leh, a nyi heˆ cawˬ hk'aˬ nyi g'a haꞈ shaˉ ce k'oˆ ce pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ yehˬ ve toˉ laꞈ hk'oˆ lo tehꞈ, a nyi heˆ ve oˇ ve yaˇ maˇ yuˬ g'a tuˬ, yaˇ maˇ tcuh suhˍ g'a tuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ nyi awˬ haꞈ shaˉ laꞈ ce taˇ k'oˆ hk'aw liˇ hk'aˬ nyi a ki leh yaˇ maˇ g'a. Hk'e liˇ hpeꞈ g'aw ce awˬ i jaˇ lawˬ mehˍ leh, hk'e te nawˉ maˇ hpeꞈ g'aw, shinˉ nyi lo bon geh leh, oˇ ve naˉ ngaˬ heˆ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ liꞈ hpu g'aw leh liꞈ hpu maˍ ca leh na leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ce cawˬ i jaˇ chehˇ ce a g'a mawˬ ce. Hk'e pa taw leh ngaˬ heˆ bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ ve, a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ liˇ a nyi heˆ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ g'aw leh nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ce teˇ maˬ cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ce. A htoꞈ pa taw le k'oˆ k'o, a pa G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ nawꞈ laꞈ ce chaw teˇ g'aˇ cawˬ a nyi heˆ a shaꞈ gaˇ leh, beˇ ce lawˇ ce, miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh lo a nyi heˆ toˇ chehˇ ce teˇ yanˇ le, chi ve chaw cawˇ mehˍ, chi ve chaw maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ laꞈ yaꞈ k'aw shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ce pa taw leh, chi hk'e ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ mvuhˇ hpeꞈ hk'aˬ htaˇ laꞈ henˇ tcuhˉ leh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ chaw hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ceˇ. Hk'e pa taw leh cawˬ lo chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a ha leh chehˇ chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ. A htoꞈ pa taw leh maˇ daꞈ maˇ na chehˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ cawˬ k'ai la sheˍ le k'oˆ k'o, awˬ taw nehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laꞈ chi hk'e le, G'uiˬsha ve law liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ na yuˬ leh henˇ chehˇ jawˇ chehˇ chi pa taw leh yawˇ cawˬ k'ai g'a chehˇ k'oˆ chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ yaˇ. Hk'e pa taw leh haꞈ chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a nyi heˆ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo uˉ nawˬ nehˉ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawˆ leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. A pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi heˆ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawˆ leh, a nyi heˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh hk'aˬ pa beˇ chehˇ lawˇ chehˇ, a nyi heˆ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ le a nyi heˆ chaw cawˬ k'ai g'a chehˇ yaˇ k'oˆ chi chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ pyaꞈ la chehˇ chi lawˬ leh, hk'e te nawˉ A pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ yuˬ taˍ chehˇ chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ naˆ maˇ naˆ chehˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ k'ai g'a chehˇ awˬ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ chaw hpehꞈ chehˇ le k'oˆ chi, chiˇ mvuh ve liꞈ hpu paˍ teˇ pawˆ awˬ taw nehˉ a shehˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˉ maˍ chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ laꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ jawˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh maˇ daꞈ maˇ naˆ chehˇ awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ k'ai leh a shaꞈ teꞈ g'a chehˇ chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ha leh chehˇ awˬ k'o, yawˇ chi a htoꞈ a shuˍ chehˇ le k'oˆ ve, a kaˉ lo hpu hpaˇ lo yeˬ chehˇ ceh suhˉ ceh a shuˍ chehˇ chehˇ leh, a kaˉ lo hpu hpaˇ lo yeˬ chehˇ ceh suhˉ ceh awˬ hk'aˬ htaˇ laꞈ yawˇ a kaˉ g'a chehˇ, a kaˉ cawˬ yawˇ ve awˬ g'uiˬ cawˬ hk'aˬ htaˇ laꞈ a kaˉ a chawˆ g'a chehˇ ceh pa taw leh, hk'aˬ htaˇ laꞈ yawˇ a kaˉ a chawˆ g'a chehˇ ceh pa taw leh, yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ hk'aˬ htaˇ laꞈ maˇ loˍ k'ai leh hk'aˬ htaˇ laꞈ nawˉ leh te leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ awˬ nu nuˇ leh daꞈ jaˇ chehˇ awˬ ceuˬ a shuˍ chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e te yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ la chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ naˉ, k'oˆ kaꞈ cawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh maˇ daꞈ maˇ naˆ chehˇ yaˇ k'o cawˬ k'ai g'a chehˇ chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ a kaˉ lo hpu hpaˇ lo yeˬ chehˇ ceh suhˉ ceh a shuˍ hk'aˬ htaˇ laꞈ nawˉ g'a te leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ chehˇ chehˇ a shuˍ chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ chiˇ mvuh ve liꞈ hpu paˍ cawˬ a htoꞈ pa taw leh a kaˉ lo hpu hpaˇ lo yeˬ chehˇ ceh suhˉ ceh a yawˇ oˇ ve tehˉ leh k'oˆ chehˇ le k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ laꞈ awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ nawˬ chehˇ chehˇ pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ laꞈ biˇ lawˬ chehˇ, caˇ hpawˇ dawˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ laꞈ biˇ lawˬ chehˇ prosperity k'oˆ chi yawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ laꞈ cawˬ chehˇ chehˇ chaw hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ ceh chi hk'e te tehˉ maˍ laˇ chehˇ chi g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh a nyi heˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ jawˇ yuˬ leh G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a nyi heˆ ve a kaˉ lo hpu hpaˇ lo yeˬ chehˇ ceh suhˉ ceh hk'a shuˍ a nyi heˆ hk'aˬ htaˇ laꞈ dawˇ sha g'aw leh chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te leh a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aw leh G'uiˬsha ve awˬ g'uiˇ awˬ shuˍ a nyi teˇ pawˆ k'awꞈ hpeꞈ maˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e te hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, chi ve chaw awˬ taw nehˉ teˇ te leh shehˉ awˬ hk'aw lo cawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ chaw hk'oˆ hk'e chehˇ chaw hpehꞈ chehˇ le k'oˆ chi hpeꞈ maˍ laˇ leh, awˬ taw nehˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ chehˇ ve yaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ chehˇ chaw awˬ lawn teˇ pawˆ chiˇ mvuh ve liꞈ hpu paˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ lawˬ leh, yaꞈ hk'aˇ chi haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o hk'e maˇ heˆ awˬ ceh, yawˇ hui lehˬ mvuhˇ haw meuˆ baˬ ve vaꞈ hpui shaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh haiˬ chehˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ laꞈ te chehˇ ceuˬ chaw cawˬ a nyi heˆ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ dawˬ laˇ ceh chaw teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ yaˇ leh g'a hkiˇ shaˉ k'oˆ ceh mvuhˇ haw mehˉ ve hkawehˇ te leh mvuhˇ haw mehˉ kiˇ lo yawˇ mehˉ k'ai ve ceh maˇ yeˬ g'a, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ chaweh maˇ cawˬ e ceh pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ tcuhˉ nawˆ laꞈ ceh pa taw leh yawˇ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh teˇ yanˇ htaˇ beˇ chehˇ lawˇ chehˇ haiˬ chehˇ laiˉ cehˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te chehˇ pa taw leh awˬ lehˬ mehˆ vaꞈ hkiˇ shaˉ cawˬ teˇ chaweh maˇ cawˬ pa taw leh mehˉ baˇ chehˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ awˬ lehˬ mehˆ luˬ kiˬ shiˉ kiˬ awˬ hk'aw lo leh gaˬ tuˬ yaˇ awˬ k'oˆ leh chi hk'e te awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laꞈ chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ k'awꞈ caˉ leh awˬ taw nehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha cawˬ ciˍ yanˍ piˇ leh ceh yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve chaw hui geh yawˇ leˉ tawˆ tuˬ yaˇ-oˬ ceh, hk'e te nawˉ awˬ lehˬ mehˆ awˬ taw nehˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ceh hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ leh haiˬ chehˇ chaw hui luˬ k'ai shiˉ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ ceh, hk'e te nawˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ naꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ beˇ chehˇ lawˇ chehˇ hk'aˬ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ le. Chi ve hk'a peu-eˬ a nyi heˆ cawˬ jawˬ k'ai g'a leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ chehˇ a, a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ naˉ hk'e pa taw leh a nyi heˆ cawˬ a kaˉ lo hpu paˇ lo yeˬ chehˇ ceh suhˉ ceh hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ laꞈ nawˉ baˇ te leh awˬ shiˍ awˬ nu nawˆ leh shu awˬ pon liˇ awˬ bon cawˬ ceh chaw hpehꞈ k'ai leh G'uiˬsha liˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ a nyi heˆ haꞈ shaˍ pa taw leh a nyi heˆ cawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ awˬ a shaꞈ g'a te chehˇ chaw hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e te hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ chehˇ chaw cawˬ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ chehˇ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liˇ maˇ cawˬ chehˇ pa taw leh yawˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ laꞈ maˇ daꞈ chehˇ kanˉ te pa taw leh awˬ lehˬ mehˆ vaꞈ hkiˇ shaˉ mehˆ baˇ chehˇ hk'a shuˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ kiˬ shiˉ kiˬ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te a nyi heˆ awˬ g'aˇ piˇ a chehˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh haꞈ chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi nyi chi awˬ hk'aw lo a nyi heˆ liˇ loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chehˇ pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ beˇ chehˇ lawˇ chehˇ a nyi awˬ paˇ lo cawˬ laꞈ chehˇ yaˇ, beˇ chehˇ lawˇ chehˇ a nyi heˆ liˇ ponˬ maˇ g'a, maˇ daꞈ maˇ na chehˇ haiˬ chehˇ kaꞈ liˇ a nyi mehˉ hk'a awˬ hk'oˆ lo cawˬ laꞈ chehˇ yaˇ-oˬ mehˍ leh a nyi heˆ ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ liˇ cawˬ lo k'oˆ chehˇ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi heˆ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kiˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, chi ve a nyi heˆ cawˬ jaw k'ai g'a tuˬ a chi a pa taw leh, A pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi heˆ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ laˬ tcuhˉ nawˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a nyi heˆ le A pa G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ laˬ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ceh, daꞈ ceh Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ ngeh chi awˬ hk'aw lo chi hk'e ma leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ daꞈ ceh teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le a poˍ uiˍ jaˇ ce yaˇ. Teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ tawˇ laˬ tuˬ daꞈ jaˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ce yaˇ. Leh, a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ sheˍ leh a meh awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ. A meh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ piˇ kaˇ ve tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ. Leh chi a teˇ maˬ maˇ miˬ cawˬ, saˍ ma leh bon hkawˇ ca maˍ sheˍ cawˬ ha nyi te laˬ sheˍ leh, nyi kuˇ daꞈ laˬ sheˍ te leh, taˇ kiˍ taˇ cawˇ yeˬ ha hkawˇ kuˬ ciˉ tehꞈ kuˬ ve leh, taˇ piˇ sheˍ leh, nyi nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hiˉ mawˬ, nyi nyi ma awˬ hk'aw lo htaꞈ hiˉ mawˬ leh, nawˬ hkawˇ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh, G'uiˬsha haꞈ lawˬ mawˬ naˍ mawˬ hk'e te ve nyi ha dawˇ shiˍ dawˇ paw a ve leh, taˇ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ le le te te chehˇ te htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'oˆ hk'e te tuˬ ngaˬ chi hk'e te ve gaˇ, ngaˬ chi hk'e te taˇ ve gaˇ leh, nyi nyi ma awˬ hk'aw lo naˍ mawˬ leh, G'uiˬsha kuˉ hk'aw yaw hk'aw a sheh hk'a shuˍ te ve leh taˇ piˇ leh k'oˆ leh k'oˆ a sheˍ leh, a meh a maˇ lo hkawˇ kuˬ ciˉ tehꞈ kuˬ laˬ ve ceˇ leh, nyi nyi ma shaˉ hpawˇ cawˬ ve nyi taˇ ve gaˇ sheˍ cawˬ, cawˬ ve taˇ ve leh k'oˆ leh k'oˆ a sheˍ sheˍ yaˇ leh, te maˇ lo leh taˇ k'ai sheˍ sheˍ nyi nyi ma cawˬ ve cawˬ teˇ hpaˍ hk'e leh, a meh le leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ sheˍ, shiˍ ve kaˇ ve tuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ meh k'oˆ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh. Saˍ laˍ ma liˇ cuˬ la gehˇ sheˍ laˬ leh, ngaˬ liˇ maˇ shiˍ ve yaˇ leh, ngaˬ busy jaˇ leh, a miˬ te ne maˇ k'awꞈ shiˍ lo, naˬ htaiˇ miˬ lo k'awꞈ tuˬ, awˬ hk'aˇ g'uˬ chehˇ leh ngaˬ liˇ meh shiˍ leh, hk'e liˇ g'a mawˇ daꞈ, G'uiˬsha bon pa taw g'a mawˇ daꞈ sheˍ yaˇ. Ngaˬ liˇ htaiˇ miˬ k'awꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ, a miˬ nyi ceh, a miˬ nyi ceh k'ai k'oˆ sheˍ yaˇ. Htaiˇ miˬ leh Laˇ miˬ leh k'ai leh k'ai laˬ ha leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh g'a mawˇ daꞈ g'a hpuˇ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha bon naˍ ve hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha sha ve ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ. A nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ meh, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ a la sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi chaw piˍ Laˇ miˬ naˍ lo ma miˬ chehˇ teˇ hpaˍ a nyi hkeh taw maˇ cawˬ haw chaw. Minnesota liˇ cawˬ, North Carolina liˇ cawˬ, Tulane liˇ cawˬ, Visalia liˇ cawˬ. A nyi ve Laˇ huˍ shiˍ chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'aˬ ne yuˬ cawˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ chi teˇ pawˆ k'oˆ ve sheˍ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo ve teˇ hpaˍ, a nyi chuˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aˬ ne henˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ ne henˇ leh, a siˉ saˍ laˍ ma k'oˆ ve leh, lawˇ ka hk'oˆ lo yinˇ ceh suhˉ ceh ha hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ nawˬ k'ai ve tuˬ, chi ve hk'a hk'a shuˍ hk'aˬ hk'e te ve leh, ca k'awˇ maˍ tuˬ nawˬ ngaˬ awˬ pon awˬ yanˇ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ g'a sheˍ meh. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve a k'o chi htaꞈ maˇ dawˇ nawˬ leh te ve, a nyi teˇ chawˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Saˍlaꞈmonˍ k'oˆ ve tehꞈ, a nyi a shaꞈ teꞈ teˇ chawˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve. Hk'e sheˍ pa taw leh a nyi chi ve haꞈ dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ sheˍ, haꞈ sheˍ ve naˬ teˇ hpaˍ, maˇ lo hk'aˬ lo geh chehˇ ve, a nyi yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, yaˇ miˇ awˬ moˍ le, hk'aˬ ne nawˬ tuˬ hiˉ tuˬ a tuˬ loˍ jaˇ sheˍ yaˇ. Hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ ne tuˬ a tuˬ loˍ jaˇ sheˍ yaˇ. Tuˬ a sheˍ awˬ hk'aˇ hk'e te le, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le Liꞈ hpu hk'aˬ ne henˇ, bon moˍ hk'aˬ geh chehˇ ve awˬ moˍ hk'e te leh yaˇ miˇ awˬ moˍ hk'e cawˇ ve, Women Ministry hk'e cawˇ ve, Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ Women Ministry tawˇ ve hehnˇ hk'aˇ nawˉ ve, budget cawˬ leh ha leh bon hkawˇ maˍ chehˇ cawˬ ve Kaˇlaˇ chaw teˇ hpaˍ. Hk'e te yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'aˬ ne maˇ cawˬ ve, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ hpawˇ mawˇ maˇ le, awˬ hpawˇ mawˇ teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ mawˇ le awˬ g'aˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu le awˬ g'aˇ ve, a nyi bon te ce shehˉ chi hkawˇ hk'e taw gaˇ ngaˬ dawˇ ngawˬ ve leh, hk'e te a nyi miˇ ma le Liꞈ hpu g'aw maˇ g'a, bon lawˬ maˇ g'a, hk'e te Hkriꞈ yaˇ te laˬ bon liˇ lawˬ maˇ g'a ve, a nyi cawˬ dawˇ ngawˬ e te yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ te sheˍ hkawˇ hk'e awˬ te chehˇ le a nyi. Chi ve a teˇ hkeh dawˇ ngaw tuˬ loˍ jaˇ mehˍ, haꞈ shiˍ a ve naˍ teˇ hpaˍ. Kehˬ shehˍ pa taw leh hk'e cawˬ dawˇ ngaw ve, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, Manˬ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ kaˇ sheˍ hk'oˆ te la hk'a cuˇ caˇ leh henˇ ve pa taw leh, Manˬ hkawˇ liˇ shiˍ, Kaˇlaˇ hkawˇ liˇ shiˍ, Laˇ huˍ hkawˇ liˇ shiˍ, Laˇ huˍ naˆ hkawˇ liˇ shiˍ, Aˍhehˍkaˍ hkawˇ liˇ shiˍ, ngaˬ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ shiˍ ve maˇ shiˍ laiˬ laˬ. Chaw ceuˬ laiˬ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ shiˍ leh hk'a leh maˍ g'a tuˬ maˇ dawˇ cawˇ laˬ, maˇ heˍ gaˇ laˬ. Chi hk'e ve haꞈ dawˇ ngaw leh, cuˇ caˇ awˬ leh hu k'oˆ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˇ ve chaw ve shu awˬ g'aˇ piˇ sheˍ hk'aw hk'e na yuˬ ce, haiˬ sheˍ chaw ve shu awˬ g'aˇ piˇ sheˍ tawˍ taˍ heˆ ce. Hk'e shehˍ pa taw leh haꞈ shiˍ a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te pa taw leh, cawˬ dawˇ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi dawˇ ngaw tuˬ awˬ yanˇ gaˬ. Htaiˇ miˇ awˬ teˇ g'aˇ leh Htaiˇ hkawˇ a shiˍ, Kaˇlaˇ hkawˇ a shiˍ. A nyi chi lo chehˇ Kaˇlaˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ kaꞈ nawˬ hkawˇ maˇ shiˍ maˇ. Hk'e te pa taw leh a nyi caˬ henˇ tuˬ ve, a meh ve awˬ bon daꞈ jaˇ shaˍ, YouTube awˬ hk'aw lo cawˬ, online awˬ hk'aw lo henˇ tuˬ cawˬ. Htaiˇ bvuhꞈ lo a, Aˍhehˍkaˍ bvuhꞈ lo a, Manˬ bvuhꞈ lo a, teˇ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ leh hk'e henˇ tuˬ cawˬ. Cuˇ caˇ leh hk'e henˇ, awˬ kaˍ awˬ nuˇ a hk'e te yaˇ gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nuˇ a loˍ a shu hk'aˇ a loˍ te yaˇ ve, awˬ nyi awˬ nyi awˬ haˍ pa awˬ haˍ pa awˬ yanˇ shu jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve a shiˉ saˍ laˍ ma k'oˆ a tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve na lo, hk'awꞈ paw tcuhˉ lo taˍ laˬ la, htuˇ hpu hk'awꞈ doˇ laˬ oˇ hk'e na shiˍ ne yaˇ maˇ heˆ maˇ yuˬ taˍ. Hk'e shehˍ pa taw awˬ yanˇ yaˇ yuˬ taˍ leh teˇ pawˆ teˇ shiˉ kaꞈ ve teˇ pawˆ na leh caˇ leh te la le awˬ caˇ le. Teˇ nyi hk'aˬ teˇ pawˆ caˇ le shehˍ pawˆ hk'a taw g'a caˇ la awˬ caˇ le. A kaˉ leh hk'aˬ teˇ pawˆ dawˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'e mehˍ a nyi a sha ma te a nyi chaw yaˇ ve. Hk'e te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ, nawˬ teˇ shiˉ kaꞈ ve teˇ pawˆ na bon maˍ hawˉ na leh, ca g'aw ngaw sheˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ hkawˇ hk'a tawˍ nuˇ le. Haꞈ shiˍ ve na pa. Hk'e te chi hk'e ve a liˇ awˬ g'aˇ hk'aw pehˇ gaˇ chi hk'aw pehˇ gaˇ chehˇ yaˇ. A nyi Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ moˍ hk'e cawˬ ve, hawˬ hk'aˇ liˇ awˬ moˍ cawˬ ve, Liꞈ hpu henˇ shiˍ hk'a leh a shu g'a henˇ g'a henˇ hk'e te maˇ. Naˍ miˇ shawˉ tawˆ ve k'awꞈ htaꞈ kaˇ kuˇ jaˇ leh, a bon k'awꞈ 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 mehˆ htaꞈ kaˇ kuˇ jaˇ, a bon k'awꞈ k'awꞈ k'awꞈ. Hk'e te saˍ laˍ maˇ lo bon yehˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ neh nyiˇ g'aˇ neh leh maˍ yaˇ g'a hk'a taˍ law ce maˇ la-oˬ, laˬ laˬ hk'e cuˇ law leh miˇ lo hk'a leh oˇ lo, hk'e oˇ liꞈ hkawˇ neh kaꞈ yaˇ g'a maˇ la mawˬ. Henˇ naˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ leh awˬ yanˇ piˇ jaˇ ve 15 naˍ hteˇ chehˇ la leh, hk'aˬ naˍ miˇ k'ai mawˬ yaˇ gaˬ ve hk'aw, yiˬ nawˇ yiˬ te nawˇ cawˇ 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 yaꞈ yaꞈ hk'e leh te taiˉ leh hk'aˬ htaˇ le hk'e leh maˇ cawˬ. Hk'e shehˍ pa taw hk'e taˇ hpehꞈ ve, a nyi mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo meh, cuˇ yiˍ cawˬ heˆ mvuhˇ miˬ awˬ meh, shu viˉ mvuhˇ miˬ awˬ kehˬ awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ mvuhˇ miˬ awˬ meh, hpu liˇ shu viˉ kehˬ hk'aˇ jaˇ mvuhˇ miˬ awˬ meh. Hk'e te kawehˇ leh na lo gaˇ ve shu hk'e taw liˇ maˍ maˇ g'a nyi yaˇ taw jaˇ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ kehˬ saˍ laˍ lo laˇ leh, hk'e shehˍ pa taw leh hk'e cuˇ caˇ leh hk'e leh henˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e ce, a nyi dawˇ ngaw, chaw g'awˬ henˇ sheˍ, henˇ chehˇ nawˬ g'a la maˇ henˇ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ le, kehˉ heˆ maˇ cawˬ nawˬ cuˇ yiˍ ca heˆ meh. Ngaˬ miˇ ma liˇ yawˇ maˇ chehˇ haiˬ teˇ yanˇ htaˇ ve, hk'aˬ lo liˇ k'ai liˇ hpu liˇ, bon liˇ ca maˍ viˉ bon liˇ ca lawˇ viˉ chehˇ yawˇ, a meh chehˇ a chehˇ liˇ teˇ piˇ na chehˇ na liˇ teˇ piˇ na la chehˇ bon yehˬ lo, liꞈ hkawˇ liˇ kaꞈ gaˇ maˇ chehˇ yawˇ nyi ma shiˍ tuˬ tuˬ hu liˇ tuˬ maˇ hpehꞈ yawˇ lo hk'aˬ ma hpaˇ hpehꞈ leh meh. Hk'e te ngaˬ naˍ htaiˇ mvuhˇ lo G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ laiˬ hk'aˇ g'uˬ chehˇ hk'e leh g'uˬ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e te chehˇ a hk'e meh ngaˬ htaiˇ mvuhˇ lo kawehˇ leh na lo chehˇ laˬ oˇ laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo kanˉ te tuˬ awˬ hk'aˇ g'uˬ chehˇ a leh, hk'e liˇ G'uiˬsha yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ hkawˇ hkiˬ g'uˇ naˍ maˇ shiˍ hk'e te G'uiˬsha leh chiˇ aꞈ laˬ te yaˇ leh, hk'e liˇ awˬ yanˇ yaˇ gaˬ kawehˇ chehˇ yaˇ na Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ awˬ daˇ leh leh htaiˇ mvuhˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo leh, hk'e leh nyi heˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ tuˬ ve-oˬ, hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ tuˬ ve-oˬ, a shu g'a henˇ g'a henˇ, a shu g'a piˇ g'a piˇ heˆ. Liꞈ hpu cawˇ yaˇ liˇ cawˬ jaˇ, liꞈ hpu henˇ kiˬ liˇ cawˬ jaˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo tuˬ leh, hk'e te pa taw leh a nyi dawˇ ngaw tuˬ awˬ yanˇ gaˬ meh. A nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi maˇ dawˇ ngaw ve, a nyi na leh naˇ mawˬ lo awˬ caˉ tcuh ve gaˇ ve, a meh ngaˬ miˇ ma te hk'e chehˇ haꞈ ve gaˇ ve, hkawehˇ tawꞈ ma te gaˇ, hkawehˇ tawꞈ ma k'ai gaˇ leh te maˇ awˬ lawn a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e maˇ te maˇ heˆ ve. Hk'e shehˍ pa taw leh, dawˇ ngaw tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ htaiˇ mvuhˇ lo laˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai k'oˆ le, na laˇ mvuhˇ miˬ ha htaꞈ-oˬ, htaiˇ mvuhˇ miˬ ha htaꞈ-oˬ, laˇ mvuhˇ miˬ lo na hk'awꞈ teˇ leh hkanˍ sha ha sha ve na pa na hk'awꞈ teˇ leh awˬ peˍ a awˬ viˉ ma maˇ heˆ a lehˬ, hk'e te pa taw a nyi nyi ma hpawˇ chehˇ ve hkawehˇ tawꞈ ma viˉ liˇ awˬ peˍ a teˇ yanˇ a nyi G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve lehˬ, a nyi te gaˇ ve hkawehˇ tawꞈ ma teꞈ chehˇ liˇ a nyi te gaˇ jaˇ sheˍ ma cawˇ ve awˬ peˍ a hpehꞈ yaˇ. Yehˬ k'o ciˇ ha la te shaˉ ceˇ mvuhˇ liˇ awˬ peˍ hpehꞈ te chehˇ yaˇ. A nyi ma te gaˇ ve hk'e te a htoꞈ liˇ nawˬ ma te gaˇ ve, chaw naˬ hkehˉ hk'aw miˇ a liˇ tuˬ leh maˇ yiˇ yuˬ gaˇ yaˇ. Chi hk'e ve hpehꞈ yaˇ. Awˬ peˍ tcuhˍ tehꞈ chehˇ liˇ maˇ yuˬ gaˇ yaˇ awˬ viˉ ma te leh, hk'e shehˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te yaˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaˇ k'awꞈ liˇ maˇ a to, a viˉ a naˍ oˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo A lo naˬ tuˬ miˇ miˇ lo chehˇ na lo baˬ yaˇ taˍ lo chehˇ na yawˇ lo chehˇ hk'e la htaˇ hpaw hk'awꞈ nehˬ a hk'e g'a naˬ sheˍ. Teˇ pehˍ yaˇ hk'aw liˇ tuˉ la ce awˬ haˍ awˬ haˍ maˍ lo liˇ hpu ca henˇ le. Hk'e te a nyi awˬ suhˍ tawˆ-e ve luˇ hk'aw geh, luˇ hk'aw tawˆ-e ve yehˇ hk'aw geh, yehˇ hk'aw tawˆ-e ve luˇ hk'aw geh. A lo maˇ oˬ, bon yehˬ liꞈ hpu lo bon yehˬ henˇ yaˇ gaˇ ve, a htoꞈ htoꞈ henˇ yaˇ gaˇ le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ leh gaˇ gaˇ. Hk'e leh teˇ yanˇ htaˇ ve, ngaˬ dawˇ laꞈ sheˍ leh haꞈ chehˇ mehˍ, a nyi awˬ g'aˇ cawˬ ve. Yaˇ suhˍ saˍ laꞈ yawˇ laˇ leh, saˍ laꞈ ma yawˇ laˇ leh, tawˇ maˍ sheˍ hkeh kuˇ giˇ chehˇ maˇ mehˍ. Neˇ hehˉ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˉ shiˍ hkeh hpaw ve, hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mehˉ shiˍ hkeh hpaw ve, hk'a nehˬ henˇ ve tuˬ la leh maˍ teˇ yanˇ mehˍ. Naˍ g'a e leh, naˍ g'a chehˇ leh, hk'e te pa taw neˇ hehˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le shiˍ hkeh kuˇ a gaˇ sheˍ a, maˇ leh naˍ g'a ve leh. Hk'e te chi teˇ pawˆ la laˇ htaiˇ miˇ lo k'oˆ e sheˍ awˬ hk'aw lo ha leh jaˇ. Neˇ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, a miˇ teˇ nehˬ awˬ chiˇ awˬ nehˬ te caˇ shuˍ kaꞈ taˇ shuˍ hk'aw le oˇ hk'aw nehˬ g'a, oˇ hk'aw nehˬ yuˬ leh na lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le, caˍ ve caˍ ve leh na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ le g'a maˍ ve laˬ haˉ sheˍ awˬ bon jaˇ. Neˇ hehˉ hkawˇ le G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ na ve k'awꞈ htehꞈ ve hk'aˬ htaˇ le ha sha ve, chi awˬ hkawˇ le leh, chi awˬ hkawˇ le leh oˇ lo laˇ miˇ lo hk'aˇ laˇ teˇ hpaˍ liˇ k'ai leh, miˇ taˇ teˇ hpaˍ awˬ bon kuˉ teˇ hpaˍ le, liꞈ henˇ yehˬ teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ yehˬ leh ca piˇ shuˍ. A lo liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ ha leh jaˇ leh ha leh hk'a maˇ suh leh, chi awˬ hkawˇ le leh yehˬ suhˍ kiˇ baˆ mehˆ ve leh, awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ awˬ htaꞈ teˇ htaiꞈ cawˬ. Hk'e te ve a te ve le, hk'aˇ laˇ hpu a la ngaˇ paˇ hk'e taw ve yaˇ. Hk'e te ve a te ve laˬ haˉ shuˍ, a lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ le ha leh jaˇ, ngaˬ maˇ yiˇ k'oˆ e shuˍ hk'e na hk'e, hk'e ve, oˇ ve naˉ ve hk'e tiˉ nuˬ htaˇ awˬ leh zuhˆ sheˍ a lo hpehꞈ haˍ jaˇ, a meh ve kuˇ htaˇ le g'a zuhˆ. Hk'e te te piˇ le teˇ pawˆ oˇ awˬ htaˇ hkawˇ tuˬ le hk'e ca yuˬ ve leh hkawˇ ve laˬ haˉ. A lo ha leh jaˇ hehˉ leh, hk'e te neˇ hehˉ le awˬ bon g'a maˬ ngaˇ leh maˇ heˆ a. Lehˬ neˇ hehˉ teˇ hpaˍ piˇ leh te hehˉ pa neˇ hehˉ awˬ pon neˇ bon g'a haw, neˇ bon g'a haw le hpu k'oˆ e te leh, ngaˇ bawˬ k'ai leh ca te hehˉ leh neˇ hehˉ taˇ laˬ gaˇ laˬ sheˍ, bon lawˬ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ hk'e te neˇ hehˉ le awˬ bon g'a. Chi awˬ hkawˇ le leh hk'e te g'a tuˬ a nyi cuˇ caˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ leh hk'a gaˇ te k'ai ve k'oˆ yaˇ hk'e te, htaiˇ miˇ awˬ hk'aw ceh daꞈ leh liꞈ hpu henˇ kiˇ, liꞈ ceh daꞈ leh awˬ hk'aˇ g'uˬ chehˇ yaˇ awˬ miˇ awˬ miˇ a. Hk'e te liꞈ hpu henˇ kiˇ chi ve liˇ, naˍ ve ceˇ haiˉ hk'aw liꞈ hpu lonˉ kiˇ le awˬ hk'aˇ g'uˬ chehˇ a leh, hk'e te ve bon lawˬ ve liˇ hk'e tawˇ g'a tuˬ awˬ pon chi hk'e k'oˆ a gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi teˇ pawˆ k'oˆ e sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaˇ le le g'a k'ai g'a jiˇ g'a laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, neˇ hehˉ Hkriꞈ yaˇ chaw awˬ hk'aˇ awˬ chehˇ haˉ sheˍ teˇ hpaˍ bon hk'a nehˬ lawˇ leh hk'a nehˬ taˇ liˇ taˇ leh bon liˇ lawˬ feˍ sheˍ pa taw, teˇ ceuˬ le leh G'uiˬsha oˇ peˬ ha sha sheˍ pa taw leh, kawˆ tuˬ luˬ tuˬ shiˉ tuˬ le maˇ hpuˇ leh, neˇ hehˉ geh k'awꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Ca leh g'uˇ suhˍ hpawˇ le, teˇ geh awˬ leh hk'a gaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai tuˬ, suhˍ saˍ laꞈ ma laˇ k'oˆ a te leh, ponˬ laˬ htaˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a nyi te heˍ maˇ piˇ sheˍ sheˍ teˇ hpaˍ ngawˬ leh hk'a nehˬ piˇ htaˇ hk'a gaˇ te g'a tuˬ cuˇ caˇ leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ liˇ Laˇ huˍ hkawˇ hk'a nehˬ shiˍ g'a tuˬ, hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ liꞈ hpu hk'e shiˍ leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ hk'e liꞈ hpu henˇ leh awˬ moˍ te leh, hk'a nehˬ iˍ la mawˬ la tuˬ awˬ pon hk'e cuˇ caˇ leh hk'e te oˬ. Ponˬ laˬ peuˬ sheˍ awˬ nyi awˬ ha yaˇ k'o nyi kuˇ sheˍ yawˬ sheˍ dawˇ sheˍ te sheˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ hk'a peu-eˬ ve, yuˬ leh laˇ tsuhˇ ve hk'aw lo baˆ ke leh, baˆ ke loˬ shu k'oˆ leh naˉ ceh leh ke loˬ maˇ lo awˬ hk'aw lo naˉ ceh leh ke taˍ tawˆ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh chi hk'e ve a te laˬ awˬ nuˉ awˬ suhˍ pawˆ daꞈ sheˍ, shu awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, shu awˬ bon cawˬ tuˬ, shu ngawˬ yuˬ henˇ yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ leh dawˇ ngawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh te k'ai ve leh k'oˆ leh k'oˆ a sheˍ. Hk'e te ve awˬ lehˬ miˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˇ k'oˆ gaˇ sheˍ. A mawˬ a nyi ve bon moˍ chi awˬ hk'aw lo jehˇ daꞈ tuˬ a mawˬ เดือนหนึ่งวันที่ 26 hk'e ve jehˇ daꞈ tuˬ mehˍ. เดือนหนึ่งวันที่ 26 gaˇ ve teˇ naˍ riˍ tehꞈ shehˍ naˍ riˍ hk'a gaˇ, chaw a nyi mvuhˇ lawˇ piˇ ve jehˇ daꞈ tuˬ hk'e te chi ve haˉ jehˇ daꞈ tuˬ, teˇ yehˇ ve, teˇ yehˇ ve hpehꞈ naˍ le ve yehˇ awˬ shehˍ hpaˇ ครอบครัว leh, hk'e te ครอบครัว teˇ hpaˍ laˬ gaˬ ve la maˇ gaˬ หัวหน้าครอบครัว chi leh, hk'e te ve awˬ hoˉ yehˇ k'oˍ ve leh, yehˇ kaꞈ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lehˬ, chehˇ ve laˬ leh na tuˬ loˬ sheˍ yaˇ. A htoꞈ te lo hk'e maˇ heˆ ve, a mawˬ hkawˇ hk'e k'oˆ daꞈ leh maˇ shiˍ leh hk'e te pa taw leh, teˇ yehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ chehˇ leh na tuˬ lehˬ maˇ chehˇ haˉ ve leh kawehˇ ve leh, cawˇ ve heˆ suhˍ ve maˇ shiˍ k'oˆ piˇ ve leh hk'e te pa maˇ chehˇ haˉ ve leh hk'e chehˇ haˉ ve leh hk'e na ngawˬ na ngawˬ leh hkawˇ te cawˇ hk'e te gu daꞈ leh, hk'aw awˬ suhˍ hk'aw gaˇ sha g'uˇ suhˍ hpawˇ gu leh te k'ai tuˬ pa taw leh, hk'e te chehˇ haˉ leh na ngawˬ leh gaˬ kehˬ hk'ai cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu cuˇ laˬ leh, te k'ai tuˬ awˬ yanˇ gaˇ sheˍ hk'aw suhˍ gaˇ sheˍ pa taw leh, a mawˬ เดือนสองวันที่ 26 hk'a, เดือนหนึ่งวันที่ 26 mehˍ, เดือนหนึ่งวันที่ 26 k'awꞈ k'oˆ a เดือนหนึ่งวันที่ 26 ha, a htoꞈ te leh a meh k'oˆ a meh te ma kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ a teˇ pehˇ kanˉ te caˇ sheˍ pa taw leh, yaꞈ nyi k'oˆ yaꞈ nyi te ma sheˍ pa taw leh a ceh awˬ yanˇ hpaˇ laˬ teˇ shiˍ neˇ shiˍ hk'e taw hpaˇ laˬ sheˍ mehˍ. Hk'e te awˬ yanˇ chi ve a k'ai kanˉ te sheˍ teˇ hpaˍ leh dawˇ ngawˬ leh lawˬ hk'aˬ lawˬ hk'aˬ leh, jehˇ daꞈ tuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon teˇ geh leh, hk'e te chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. DNA วันที่ 26 ha, jehˇ daꞈ tuˬ mehˍ, teˇ geh dawˇ nawˇ laˬ mehˍ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ laˬ mehˍ, bawˆ kehˬ laˬ mehˍ, hk'e te chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yoˬ. A nyi awˬ hk'aw lo chaw mawˇ awˬ hoꞈ awˬ naˍ hk'a kehˬ lawˬ kehˬ le, a nyi dawˇ ngawˬ leh cawˬ tuˬ mvuhˬ chehˇ ma, a nyi teˇ mvuhˬ taˍ chehˇ pa taw leh, hk'e te ve le leh awˬ nuˇ a teˇ hpaˍ leh hk'aˬ ngawˬ leh maˍ piˇ le chehˇ ve a mawˬ leh piˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ leh k'awꞈ daꞈ leh k'awꞈ te tuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a nyi, nyi hehˆ chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ G'uiˬsha bon naˍ ve chehˇ sha ve leh saˍ laˍ ma yawˇ le hk'aˬ k'ai le choˬ lo G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh dawˇ nawˇ leh bon g'a law ve, yawˇ choˬ lo dawˇ law leh hk'a shuˍ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ le henˇ piˇ leh k'awꞈ leh a nyi Laˇ huˍ chi chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ lo choˬ lo iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Maˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Hehˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo choˬ lo ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ leh piˇ la tuˬ yawˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ lo choˬ lo hk'e maˍ piˇ g'a tuˬ, uˬ htaˇ lo ve saˍ laˍ leh saˍ laˍ lonˉ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve Kaˇlaˇ hpu naˍ ma mvuhˇmiˬ lo, yehˬ hehˉ teˇ pawˆ dehꞈ leh hkiˬ maˇ yiˇ chiˇ naˉ ce. Hk'e le yehˬ hehˉ a shaꞈ tanˇ leh kaꞈ leh hkiˬ kuˇ chiˇ naˉ leh kanˉ te yaˇ pa taw yaˇ nyi ma mvuhˇmiˬ lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ hpawˇ ve Laˇ huˍ hpawˇ ve bon mvuhˬ teˇ hpaˍ le iˍ jaˇ ve. Chi hk'e ve a mehˍ nyi hehˉ kaꞈ cawˬ chehˇ nyi hehˉ awˬ ceuˬ awˬ caˉ maˇ cawˬ loˬ nyi hehˉ. G'uiˬsha haꞈ sheˍ G'uiˬsha ve kanˉ te chi hk'e taw ma ve g'a yiˇ hkanˍ sheˍ. A ngaˬ k'ai shu dawˇ ve pa, a ngaˬ k'ai g'a naˬ sheˍ kaꞈ a piˍ teˇ cawˬ awˬ ca kawˇ teˇ cawˬ lo, zuhꞈ kiˇ leh heh gawˇ la paˇ awˬ zuhꞈ kiˇ a ve ngaˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Hkawˇ hk'aw yaˇ hk'e yaˇ yaˇ maˇ na paˇ a ca, a heh k'awꞈ ca leh k'ai tuˬ maˇ heˆ. Hk'e leh k'oˆ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te maˇ-oˬ. Lehˬ hk'e leh ngaˬ shu kanˉ te leh saˍ laˍ teˇ hpaˍ, missionary teˇ hpaˍ, history teˇ hpaˍ hk'e hk'e taw maˇ tuˬ hk'e taw maˇ hkanˍ chehˇ. Yaˇ nyi awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'e taw maˇ te tawˇ g'a sheˍ a nyi ngawˬ mawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Lehˬ teˇ caꞈ peuˬ teˇ caꞈ hk'e te chi hk'e k'oˆ a sheˍ a nyi hehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha bon naˍ ve G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˍ ve Ngaˬ ve teˇ hpaˍ nyi k'oˆ gaˇ ve yaˇ leh, ha leh jaˇ ce yaˇ, yaˇ na teˇ hpaˍ suhˍ lo Kaˇlaˇ miˇ lo la ka ce le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e shinˉ nyi hpehˇ ce yaˇ leh, yaꞈ nyi awˬ shinˉ nyi hpehˇ ce awˬ hk'e te leh shinˉ nyi hpehˇ ce le leh k'oˆ ve, G'uiˬsha a nyi ha jaˇ leh, lehˬ a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ ha jaˇ leh yawˇ awˬ hkiˉ peꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shehˍ leh hk'aw lo k'oˆ ce leh, yawˇ lehˬ, yawˇ teˇ nyi le le a hpaˍ te leh, hpaˍ leh, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh yawˇ g'aˇ jehˇ yaˇ leh, g'aˇ jehˇ leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ jehˇ leh, yawˇ ve k'awꞈ cawˬ lo k'ai leh miˬ laꞈ leh, na chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e te, yawˇ a nyi a na chehˇ ce hk'aˬ hk'e te le ve, yawˇ teˇ te le le na peꞈ chehˇ yaˇ leh, yawˇ teˇ te le le hpaˍ leh, te laˬ leh yawˇ na chehˇ ce yaˇ a nyi a hk'aˬ lo, yawˇ naˍ shaˍ la-o naˍ, hk'aˬ lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ chehˇ naˍ, hk'aˬ lo yawˇ hk'aˬ lo tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ce yaw chehˇ naˍ, yawˇ na chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te suhˍ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ a nyi ha na chehˇ ce awˬ hk'aw lo a nyi liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hk'a piˇ ve leh, a nyi daꞈ ce tawˇ daꞈ ce yaw leh, a nyi daꞈ ce awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ha yawˬ maˍ ve chehˇ ce yawˇ ve liꞈ hpu hk'aw cawˬ laˬ ce hk'a piˇ ve ha yawˇ a nyi ha kuˉ maˍ chehˇ ce. Mvuhˇ ve teˇ hpaˍ, mvuhˇ ve teˇ hpaˍ ha yawˇ a nyi ha na chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ mvuhˇ htaˇ liˇ yawˇ ngawˬ ce teˇ yaˇ taˇ daꞈ jaˇ lo yaˇ leh, yawˇ hpaˍ piˇ leh suhˍ nyi hk'e taw gaˇ leh yawˇ na chehˇ ce, yawˇ ngawˬ chehˇ ce, yawˇ hpaˍ laˬ ce awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ha daꞈ chehˇ lawˬ leh, awˬ hkiˉ peꞈ le hk'aw ka naˉ nehˬ teˇ te leh awˬ naˉ lo ka naˉ nehˬ maˇ teˇ te leh awˬ naˉ lo cawˬ yaˇ leh, oˇ ve ha na, oˇ ve ha ngawˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a nyi a haꞈ jaˇ leh hpaˍ laˬ te yaˇ leh, hk'e te yaˇ pa taw leh yawˇ liˇ a naˉ ma leh, a naˉ ma yawˇ liˇ G'uiˬsha ve kanˉ chi ve ha maˇ te leh chehˇ maˇ hpehꞈ yaˇ pa taw leh yawˇ liˇ choꞈ lo gaˇ yaˇ-oˬ leh taw leh, ngaˬ liˇ hk'e te leh dawˇ te yaˇ leh, Hk'e te yawˇ liˇ hkawˇ hk'e te le ve, awˬ hpaˇ mawˇ liˇ cawˬ ve lawˬ, hk'e te awˬ yanˇ liˇ cawˬ ve lawˬ. Hk'e te liˇ G'uiˬsha yawˇ haꞈ hk'a gaˬ leh te leh, yawˇ choˬ k'oˍ g'a gaˇ leh a nyi haꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ chi liˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ liˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ cawˇ yaˇ-oˬ, awˬ g'aˇ leh yawˇ haꞈ hiˇ yuˬ leh te cawˇ yaˇ meh. Yawˇ te leh a nyi liˇ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ a nyi liˇ henˇ kiˬ jaw kiˬ cawˬ ca henˇ ca jaw leh hk'a nyi a, iˍ laˇ maˇ laˇ ve tuˬ hk'a a nyi liˇ te cawˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ naˬ lo ngaˬ ve heh chehˇ hpawˇ lo chehˇ ve lawˬ. Ngaˬ ve kehˬ shuˉ le heh teˇ hpaˍ chehˇ hpawˇ lo chehˇ ve lawˬ. Hk'e te ngaˬ naˬ liˇ awˬ g'aˇ naˬ lo chehˇ ve yaˇ-oˬ, naˬ yuˬ lo meh. Naˬ yuˬ lo chehˇ ve yaˇ-oˬ, yawˇ ngaˬ naˬ naˬ ve awˬ hkawˇ hk'e te le leh k'oˆ ve, ngaˬ naˬ naˬ ve awˬ, yawˇ awˬ yeˬ awˬ pa liˇ suhˍ ve yaˇ, awˬ yeˬ awˬ pa liˇ ngaˬ ve awˬ yeˬ awˬ, ngaˬ ve cuˇ awˬ maˬ, ngaˬ ve cuˇ hpehꞈ cawˬ hk'e te yawˇ, oˇ ve yawˇ htaˇ oˇ ve ngaˬ ve cuˇ naˬ ve awˬ, awˬ hpaˇ mawˇ heˍ leh saˍ laꞈ te chehˇ cawˬ yawˇ, naˬ yuˬ hk'aw saˍ laꞈ te chehˇ hk'e te, yawˇ saˍ laꞈ te chehˇ ceh awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te le ve yawˇ ve awˬ hpaˇ mawˇ oˇ ve aˬ hteˇ heˍ gaˇ te te leh suhˉ k'oˍ meh. Kaˇ laˇ hkawˇ suhˉ k'oˍ oˇ ca nyi laˇ-oˬ, laˇ-oˬ shiˍ hkawˇ aˬ hteˇ oˇ cawˬ meh. Hk'e te leh maˇ loˬ, yawˇ nuˇ cawˬ cawˬ meh leh, yawˇ nuˇ aꞈ cawˬ hk'e te yawˇ ve oˇ ve a pehˇ leh, a pehˇ liˇ cawˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ ve a pehˇ ve awˬ, yawˇ ve a pehˇ ve yawˇ k'ai leh te leh, awˬ hpaˇ awˬ mvuhˇ maˬ taˇ k'ai oˇ ceh ceh, hk'e te awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh taˇ k'ai oˇ ceh ceh. Hk'e te yawˇ yaꞈ nyi maˇ k'ai leh maˇ hpehꞈ vaˬ oˇ ceh ceh yawˇ. Hk'e te yawˇ vehˬ ceh ceh meh, vehˬ ceh maˇ k'oˆ ceh. Yawˇ nuˇ shehˍ ve leh maˇ loˬ aˬ hteˇ ca pa oˇ leh meh, suhˉ k'oˍ ca pa oˇ leh. Hk'e te maˇ loˬ vehˬ ceh maˇ k'oˆ, hk'e te nyi nyi shehˍ nyi ca maˇ meh suh chehˇ la ceh. Yaˇ k'aw lo suh chehˇ la ceh hk'e te, yaˇ k'aw lo suh chehˇ ceh yawˇ ve teˇ chaw liˇ maˇ loˬ la ceh, naˬ liˇ liˇ chehˇ chehˇ la ceh. Naˬ liˇ liˇ chehˇ, nuˇ liˇ kanˉ chehˇ la ceh yawˇ suh paˇ. Hk'e te leh yawˇ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ, awˬ hpaˇ mawˇ suh leh, awˬ hk'aˇ nawˬ gaˬ leh Laˇ huˍ naˉ heˍ cawˬ la. Laˇ huˍ naˉ heˍ leh, Laˇ huˍ naˉ ve awˬ kawˆ ve awˬ yaˇ nehˬ nyiˇ a cawˬ ve ceh awˬ hpaˇ mawˇ ve suh ceh te ve, awˬ hk'aˇ nehˬ a meh. Hk'e te awˬ hk'aˇ nawˬ ve awˬ ve yaˇ miˇ nehˬ nyiˇ a cawˬ ve awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ a heˍ ceh. Oˇ hk'e te leh yawˇ heh awˬ g'aˇ liˇ chehˇ chehˇ awˬ naˍ loˬ. Oˇ ve awˬ ngaˬ pa ve yaˇ awˬ maˬ, oˇ ve a la, yawˇ leh ngaˬ a pa teˇ leh a, yawˇ leh ngaˬ a pa teˇ leh hk'e te, yawˇ liˇ a mi awˬ hk'aˇ nawˬ gaˬ nawˬ, ngaˬ heh chehˇ ve ca kehˇ chehˇ hk'e te awˬ hk'aˇ nawˬ gaˬ nawˬ yawˇ liˇ suh paˉ maˬ. Ngaˬ ve cuˇ liˇ suh ve, awˬ hpaˇ mawˇ liˇ suh ve lo awˬ hpaˇ mawˇ ve awˬ suh caꞈ te le meh. A htoꞈ te leh suh ve chaw le ve, maˇ loˬ ve vehˬ ceh ceh maˇ loˬ, maˇ loˬ ve ha kawˆ ve ceh awˬ, maˇ kawˆ maˇ te g'a maˇ meh ve a, oˇ ve pawˇ ceh leh a pawˇ ceh dawˇ teꞈ leh suh chehˇ ve law. Oˇ hk'e te chehˇ la teˇ hk'e te yawˇ heh hk'e te leh chehˇ chehˇ a hk'e te yawˇ heh liˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ a. Yawˇ heh liˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'a neh te chehˇ a meh, cuˇ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ meh. Hk'e liˇ yawˇ heh liˇ haꞈ awˬ haꞈ leh ceˇ ngaˬ liˇ maˇ k'awꞈ maˇ shiˍ a mi teˇ pawˆ ca k'awꞈ kiˇ liˇ ngaˬ maˇ maˇ daꞈ la. Hk'e liˇ teˇ chaw meh teˇ pawˆ kuˬ k'oˆ ve, ca ngaˬ tuˬ te yaˇ leh, hk'e te liˇ cawˬ a naˉ ma chi ca kiˇ ce awˬ lawn a leh ngaˬ kuˇ k'ai, yawˇ chi g'a ce hk'a hk'e te le yaˇ nyi ha g'aˇ pehꞈ ce ngaˬ heh awˬ g'aˇ g'a ca leh cawˬ maˇ chi nehˬ k'oˆ te ce naˍ le. G'uiˬsha bon jaˇ jaˇ, nawˬ cuˬ ca kiˇ leh ngaˬ heh a mehˆ hk'aw mawˬ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ leh, nawˬ heh a g'a mawˬ daꞈ ce yawˇ bon jaˇ jaˇ. A leh caˇ ce awˬ g'aˇ leh awˬ bon jaˇ mehˍ hk'aw suhˉ hk'aw gaˬ leh, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le a. Laˇ shu ve hk'aw, yaˇ hkiˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hk'aw ma ve mehˍ nawˬ awˬ ceˇ suhˍ sheˍ nyi heh kaꞈ taˇ ve leh, kaꞈ taˇ ve laˬ sheˍ ve g'a ve ve k'oˆ leh, awˬ k'oˆ a laˇ ceˇ hkiˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve leh nyi awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shiˍ na ve leh k'oˆ leh, k'oˆ a laˇ ceˇ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ leh, k'oˆ a sheˍ yaˇ oˬ leh g'a ve ceˇ nyi heh awˬ bon jaˇ leh, le leh, nyi heh teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ ve le yaˇ nyi mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ ha g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh saˍ laˍ ma le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ sheˍ le daꞈ jaˇ leh ngaˬ le awˬ g'aˇ g'a jaˇ sheˍ yaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ, liꞈ leh awˬ nu awˬ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˍ shaˍ te leh k'oˆ leh, k'oˆ a sheˍ yaˇ leh, ngaˬ le a mawˬ te a shaw awˬ hk'aw gaˇ ve, htaˇ miˇ lo k'ai tuˬ ca bon baˆ ve piˇ le ve bon gaˇ lawˇ ve leh, chi nyiˇ hkawˇ lehˬ hpehˇ a shehˇ g'a mawˇ sheˍ yaˇ leh, bon gaˇ lawˇ teˇ chaw leh G'uiˬsha te maˇ maˇ cawˬ G'uiˬsha shaw te g'a yaˇ. A nyi hkawˇ kehˬ te hpehꞈ bawˬ chehˇ, a nyi hkawˇ kehˬ te dawˇ haˍ chehˇ le, G'uiˬsha geh lawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha dawˇ shaˍ g'awˇ leh ve haꞈ hpehꞈ tuˬ haꞈ nyi dawˇ law sheˍ yaˇ leh, saˍ laˍ ma le awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca sheˍ le G'uiˬsha nawˬ haꞈ shehˍ k'ai leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ mawˇ nawˬ haꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nyi hkawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ le nawˬ haꞈ kawˆ naˆ kawˆ htehꞈ tuˬ yaˇ oˬ leh, laˇ oˬ sheˍ yaˇ leh, hk'a mehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ca maˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hawˬ hk'aˇ le, hpeˇ chi te te leh henˇ g'uˇ sheˍ chaw maˇ mawˬ leh, leh yaˇ miˇ taˍ k'oˆ sheˍ hawˬ hk'aˇ le hpehˇ haˍ sheˍ. Kawˆ kehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ miˬ teˇ hpaˍ k'oˆ leh tehꞈ g'a dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi ve hpehꞈ sha jaˇ leh freedom chi ve teˇ maˇ leh k'oˆ e tehꞈ te leh Laˇ huˍ shiˍ yaˇ chi ve teˇ yanˇ, a shu a le awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ca giˇ leh kanˉ te luˬ maˇ k'oˆ ca na mawˇ e teˇ yanˇ htaˇ, freedom hpehꞈ ve yoˬ ve chi haꞈ g'a kaˇ sheˍ yaˇ. Hpaˇ sheˍ a ve laˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve haꞈ lehˬ dawˇ cawˇ leh leh, pehˬ awˬ sha jaˇ hpehꞈ sha jaˇ ve yaˇ pa taw leh, a shu yawˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha k'oˆ laˬ sheˍ haꞈ baˬ taˍ haˉ leh, a shu yawˇ hk'aˇ freedom chi haꞈ yuˬ ciˇ laˬ. Naˍ baˬ teˇ, a shu yawˇ hk'aˇ te tuˬ dawˇ law sheˍ pa taw leh, oˇ ve te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh, battery message te tuˬ le haꞈ jaˇ laˇ sheˍ yaˇ. Yaˇ pa taw leh a nyi le cuˇ caˇ leh te g'a tuˬ haꞈ dawˇ law sheˍ yaˇ oˬ leh, a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw haꞈ yawˇ ca mawˇ e teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu cawˇ yaˇ k'o henˇ tuˬ maˇ maˇ pa taw leh yaˇ nyi awˬ ceuˬ yaˇ k'o saˍ laˍ ma nawˬ ve awˬ meh yiˍ yiˍ leh, yiˍ yiˍ hpehˇ ve yoˬ le. Awˬ meh yiˍ, meh yiˍ ma le, meh yiˍ paˍ, yiˍ paˍ, meh yiˍ paˍ, yaˇ k'oˆ haꞈ jaˇ. Kehˬ, a meh a nawˬ maˇ cuˇ laˬ. Ngaˬ le a ceh k'oˆ a gaˇ yaˇ leh, a viˉ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon g'a lawˇ yaˇ pa taw leh, yaˇ nyi awˬ ceuˬ kawˆ gaˇ ve leh, a nyi chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, nyi heˉ awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ hkeh te G'uiˬsha haꞈ ca leh G'uiˬsha haꞈ bon lawˇ ve pa taw leh, ngaˬ heˉ yiˇ kiˇ la kiˇ ka kiˇ teˇ kaˇ ve leh awˬ hk'aw lo le a, G'uiˬsha ngawˬ leh g'aw yuˬ shehˍ yuˬ shehˍ pa taw leh leh, yaˇ nyi a viˉ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh nyi hk'e te tawˇ g'a dawˬ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh yaˇ oˬ leh, a htoꞈ te le k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ awˉ lawˉ te yaˇ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ awˬ ma le a, a shu le hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, G'uiˬsha hk'a nawˬ leh chaw teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha haꞈ awˉ lawˉ naˬ beuˬ g'aw te yaˇ leh, ngaˬ heˉ Laˇ mvuhˇmiˬ lo teˇ shiˉ kaꞈ hk'e taw chehˇ ve leh, Laˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve oˇ ve, ခွေးဆန်း k'oˆ ခွေးဆန်း camp kehˇ oˇ ve leh, oˇ ve lo leh hk'aw a yaˇ hk'e te oˇ ve, nawˬ chehˇ kuiˬ lo le a k'ai leh, chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ lo hpeꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, ka te ve leh naˉ ve, a la, teˇ nyi nyi hk'e taw yawˇ geh awˬ chawˇ g'a te g'a leh te laˬ ha leh, oˇ lo ve chaw yaˇ nehˬ ve, oˇ ve kehˬ kuiˬ lo, school lo leh, awˬ bon k'oˆ teˇ hpaˍ ca peꞈ ve g'a leh chaw yaˇ ve haꞈ jaˇ ve pa taw leh, chaw lo ve hpu ka taˇ laˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ leh, ca yuˬ leh oˇ lo chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ sheˍ yaˇ leh hk'e te nyi heˉ le ha leh jaˇ lawˬ. Kaꞈ ngawˬ te te hk'e te yaˇ htaˇ leh ha leh ha k'a leh ngaˬ heˉ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo le a heˉ le ha yuˬ piˇ jaˇ leh chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le hk'e te pa taw nyi heˉ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ve leh g'uˇ suhˍ hpawˇ gaˬ ve leh, nyi heˉ teˇ hpaˍ leh laˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo le a ca k'awꞈ piˇ maˍ leh k'awꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve k'awꞈ hk'e te chehˇ ve leh, nyi heˉ teˇ hpaˍ le hpehꞈ haˍ kuiˬ cawˬ yaˇ ve leh, hk'e te ha leh kuiˬ cawˬ yaˇ hk'e te a nehˉ k'awꞈ leh, g'a piˇ heˆ pa taw nyi heˉ ha leh jaˇ chehˇ leh, nawˬ leh laˇ tehꞈ leh oˇ ve a htoꞈ ve oˇ ve mehˇ chaw a heh hk'aˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, liˇ kaꞈ haˉ yaˇ te naˉ lo ve, a htoꞈ ve na yawˇ Laˇ huˍ shiˍ chehˇ lo awˬ liˇ gaˬ haˉ yaˇ leh, hk'e te leh oˇ htaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve ngaˇ ve ngaˇ na hehˉ chehˇ kuiˬ lo na oˇ ve บ้านใหม่สุริยัน hk'aˉ lo na oˇ liˇ k'ai leh, a hk'aˇ hk'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh kehˬ iˉ teˇ hpaˍ, mehˆ iˉ teˇ hpaˍ ca piˇ yaˇ leh, hk'e te hehˉ teˇ hpaˍ liˇ ca mawˬ te yaˇ htaˇ hehˉ liˇ ha leh jaˇ yaˇ hehˉ liˇ ngaˇ hehˉ a yuˬ leh, G'uiˬsha bon a pa taw hk'aˬ lo liˇ G'uiˬsha bon shehˍ ve a pa taw leh hk'e te kaꞈ te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ liˇ hehˉ teˇ hpaˍ liˇ ca k'awꞈ piˇ maˇ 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 mawˬ chaw, awˬ chawˇ saˍ laˍ ca k'awꞈ hehˉ liˇ k'awꞈ chehˇ leh hk'e te hehˉ awˬ pon liˇ bon gaˬ lo liˇ, G'uiˬsha bon maˇ maˇ na viˇ leh, awˬ bon jaˇ. Maˇ cuˇ laˬ. Yaˇ hk'aˬ nehˬ daꞈ jaˇ sheˍ, ngaˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˬ duˇ kehˬ laˬ taˍ yaw leh miˇ lo kehˬ, ngaˬ kuˬ yaˇ leh tawˇ tawˇ yaˇ leh, hk'e maˇ cawˇ hpehꞈ ve laˇ. A viˉ vaˬ a miˇ ma teˇ hpaˍ, a naˉ vaˬ a naˉ paˍ teˇ hpaˍ liˇ law yaˇ leh haꞈ, maˇ cawˇ ve liꞈ hkawˇ nehˬ shehˍ kaꞈ tuˬ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ shehˍ kaꞈ laˬ sheˍ leh, liꞈ hkawˇ shehˍ kaꞈ tuˬ, liꞈ hkawˇ kaꞈ tuˬ hpehꞈ kaꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. cawˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'a htaꞈ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ shawˉ teˇ naˍ lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ, nawˬ ha shaˉ leh ga laˇ ve pa taw, chehˇ sha caw sha ve dawˇ sha ve htaꞈ g'a leh, oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpawnˬ la leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'ai tuˬ ve hpaˉ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai kiˬ la kiˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca kiˬ, kanˉ te caˇ kiˬ teˇ ceuˬ le lo nawˬ sheh k'ai leh uˉ peunˍ leh ha shaˉ leh gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ miˇ saˍ laˍ ma miˬ yeˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ nawˬ sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Yawˇ k'ai kiˬ laˬ kiˬ, chehˇ kuiˬ mui kiˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca kiˬ leh, yawˇ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Yawˇ mvuhˇmiˬ lo te leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ gaˬ leh cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca peuˬ leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ te leh yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te lo maˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ teˇ kaˬ le le lo nawˬ chehˇ leh sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ha neˇ Saˍtanˍ maˇ uˉ peunˍ maˇ g'a guiˬ yuˬ guiˬ yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh cawˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo pawˍ ve, yawˇ oˉ k'oˍ leh hkui sheh laꞈ sheh awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ pawˍ ve sheˍ. Neˇ haiˬ ca beˬ ca lawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a na tuˬ leh, neˇ haiˬ yuˬ guiˬ yuˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'a na tuˬ, nawˬ yaˇ miˇ miˬ yeˇ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ naꞈ k'awꞈ htehꞈ ve leh, shiˍ leh sheh k'ai leh ga piˇ-oˬ. Neˇ haiˬ ca beˬ ca lawˇ la ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ haiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, neˇ haiˬ jiˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le g'a tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai kiˬ laˬ kiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ laꞈ caˉ puiˍ laˇ sheˍ, pawˍ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ yuˬ tuˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ hk'aw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ lawˬ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ hk'aw ve yoˬ. A menˬ.